ఆరాధించుకుందాం. హల్లెలూయా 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 అత్యున్నత సింహాసనముపై ఆసీనుడవైన దేవా, అత్యున్నత సింహాసనముపై ఆసీనుడవైన దేవా, అత్యంత ప్రేమా స్వరూపివి నీవే, ఆరాధింతును నిన్నే. అత్యంత ప్రేమా స్వరూపివి నీవే, ఆరాధింతును నిన్నే. హల్లెలూయా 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 ఆమేన్. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Let us close our eyes and prepare ourselves. అందరం కూడా కళ్ళను మూసుకొని మనం సిద్ధపడదాం. Yes, Lord, the battle belongs to you. అవును ప్రభా, యుద్ధము మీదై ఉన్నది. You told King Josaphat and his people, మీరు యెహోషాపాతు రాజుతో చెప్పినారు, నేను మాట్లాడతానని. in 2 Chronicles chapter 20, 2 రాజుల దినచర్యలు verse number 15. 15వ వచనము, Be not afraid, భయపడవద్దు, nor be dismayed మీరు దిగులు చెందవద్దు by reason of this great multitude, ఈ యొక్క జన సమూహమును బట్టి, for the battle is not yours. ఎందుకంటే యుద్ధము నీది కాదు, The battle is not yours, యుద్ధము నీది కాదు, but God's. దేవునిది. This evening, as we are gathered here, we are going through many battles in our life. మన జీవితంలో అనేకమైనటువంటి యుద్ధములు మనము పొందుతున్నాము. And we do not have answers for every battle. ఈ యొక్క యుద్ధములన్నిటికీ కూడా మనకు జవాబు లేదు. The Bible doesn't say that my people are destroyed because of the devil. మరి నా యొక్క ప్రజలు మరి సాతాను కారణంగా నశించిపోతున్నారని బైబిల్ చెప్పటం లేదు. But the Bible says కానీ బైబిల్ ఏమంటుందంటే, my people are destroyed because of lack of knowledge. మరి జ్ఞానం లేని కారణంగా నా ప్రజలు నశించిపోతున్నారు. Give us your wisdom, Lord. మీ జ్ఞానం మాకు ఇవ్వండి ప్రభా. Give us the truth, the knowledge, Lord. ప్రభా, మీ యొక్క బుద్ధిని, మీ యొక్క జ్ఞానాన్ని మాకు దయచేయండి. That through the truth we shall experience your victory. ఈ రోజు ఈ యొక్క జ్ఞానము ద్వారా, ఈ సత్యం ద్వారా మేము స్వతంత్రతను పొందుకుంటాము. We thank you, we praise you. మీకు వందనాలు, మీకు స్తోత్రాలు. In the glorious name of Jesus. మహిమ కలిగినటువంటి యేసయ్య నామములో Amen. ఆమేన్. Amen. ఆమేన్. Now please be seated in the presence of God. యేసయ్య సన్నిధిలో దయచేసి కూర్చునండి. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. I have heard this verse many a times. The battle belongs to the Lord.
నేను ఈ యొక్క వచనాన్ని అనేక సార్లు విని ఉన్నాను, యుద్ధము యెహోవాది అని. Then the next question comes, if Ma- the battle belongs to the Lord, why are so many Christians who do not have victory in their life when the battle belongs to the Lord? మరి యుద్ధము యెహోవా చేస్తున్నట్లయితే మరి ఎందుకు అనేక మంది క్రైస్తవుల జీవితాలలో ఇంకా ఓటమిని చూస్తున్నాము? Why are people living a life of defeat? మరి ఎందుకు ఓడిపోయినటువంటి జీవితాన్ని ఇంకా ప్రజలు జీవిస్తూ ఉన్నారు? What is the reason? దానికి కారణం ఏమిటి? And God tells you దేవుడు నీతో అంటున్నాడు the reason why. ఎందుకు కారణం ఏంటో చెప్తూ ఉన్నారు. Now read the 2 Chronicles chapter 20 verse 17. చూడండి, 2 దినవృత్తాంతములు 20వ అధ్యాయము 17వ వచనం చూడండి. Tonight we are going to study on how to get my healing. ఈ రాత్రి ఏ విధంగా నేను స్వస్థతను పొందుకుంటానో మనం చదవబోతున్నాము. So how does God fight my battles? కాబట్టి దేవుడు ఏ విధంగా నా యొక్క యుద్ధంలోను జరిగిస్తారు? Look at the verse 17. చూడండి, 17వ వచనం చూడండి. You shall not need to fight in this battle. ఈ యుద్ధములో మీరు పోట్లాడవలసిన నిమిత్తము లేదు. Set yourself, యుద్ధవారులారా stand you still, మీతో కూడిన యెహోవా రక్షణ దయచేయును. and see, భయపడకుడి, and see, మీరు చూడుడి, చూడుడి the salvation of the Lord with you. యెహోవా దయచేయు రక్షణను మీరు చూడుడి. O Judah and Jerusalem, ఓ యూదా యెరూషలేము, fear not, భయపడవద్దు, nor be dismayed. మీరు జడియవద్దు. Tomorrow go out against them, రేపు వారి మీదికి పోవుడి, for the Lord will be with you. యెహోవా మీతో కూడా ఉండును. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం, Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Let's go and study this scripture, how you can turn your battles into victory. అయితే ఈ యొక్క లేఖన భాగాన్ని ధ్యానిస్తుండగా ఏ విధంగా మన ఓటములన్నీ కూడా విజయవంతంగా మనం మార్చుకోవాలో మనం The నేర్చుకుంటాం. first thing the Lord said to Josephat, listen Josephat, you are not going to fight the battle, I'm going to fight the battle, but there are conditions. అయితే యోషువాతో దేవుడు అంటున్నాడు, మొట్టమొదటి కండిషన్ నియమం ఏంటంటే నీవు యుద్ధం చేయనవసరం లేదు, నేనే యుద్ధాన్ని జరిపిస్తాను. The first thing is, అయితే set మొట్టమొదటిగా అయితే మొట్టమొదటిగా నిన్ను నువ్వు సిద్ధం చేసుకోవాలి. What is set yourself? అయితే నిన్ను నువ్వు సిద్ధం చేసుకోవడం అంటే ఏమిటి? What is set yourself? నిన్ను నువ్వు సిద్ధం చేసుకోవడం అంటే ఏమిటి? Let me give you a parable of set yourself. అయితే నిన్ను నువ్వు సిద్ధం చేసుకోవడం అనేటువంటి మాటపై నేను ఒక ఉపమానమును నేర్పిస్తాను. One day Jesus was going through Bethany. ఒకరోజు యేసు ప్రభు బేతేలు ప్రాంతంలో గుండా వెళ్తూ ఉన్నారు. And he had a favorite house there. Can you tell me whose house? Lazarus' house. ఆయనకు ఇష్టమైనటువంటి ఒక గృహం ఉంది. ఎవరి గృహం అండి? లాజరు యొక్క గృహము. And Jesus went to the house. అయితే యేసు ప్రభు ఆ గృహంలోనికి వెళ్ళి ఉన్నారు. And Martha was the one who welcomed Jesus inside the house. అయితే ఆ ఇంటిలోనికి మార్తమ్మ యేసుని ఆహ్వానించింది. And Jesus began to teach. యేసు ప్రభు బోధించడం ఆరంభించారు. Mary was sitting at Jesus' feet listening to the word. అయితే మరియ మాత్రం యేసయ్య పాదముల చెంత కూర్చొని ఆయన యొక్క వాక్కును ఆలకిస్తుంది. And Martha was also listening over there. అయితే మార్త కూడా అక్కడ వింటూ ఉంది. But there came a time కానీ ఒక సమయం వచ్చింది when Martha got so much distracted అయితే మార్త చాలా ఆటంకపడింది. that she left that place ఆ యొక్క స్థలాన్ని వదిలి and went and got busy with the work. అయితే ఆ యొక్క స్థలాన్ని వదిలి మరి పనిలో పడిపోయింది. It was okay for her to get busy with the work. అయితే పనిలో పడటము ఆమెకు సరి అనిపించింది. But when she got so busy with the work కానీ ఆమె ఎంతగా పనిలో పడిపోయిందంటే and she saw Mary sitting at the feet of Jesus, మరియ యేసు ప్రభు పాదముల చెంత కూర్చొని ఉండడం చూసినప్పుడు she got offended. ఆమె చాలా బాధపడిందండి. And she came and spoke to Jesus and said, ఆమె వచ్చి యేసు ప్రభుతో చెప్తుంది, Jesus, don't you care about me? యేసయ్య నన్ను గురించి నువ్వు లక్ష్య పెట్టడం లేదా? Can't you see? నీకు కనిపించడం I'm లేదా? busy working. నేను పని చేస్తూ చాలా And this ముఖ్యంగా sister of ఉన్నాను. mine is sitting here. ఈ నా సహోదరి ఇక్కడ కూర్చొని ఉంది. Can't you just tell her to go and help me? ఆమె వెళ్ళి నాకు సహాయం చేయమని మీరు చెప్పవద్దా ప్రభువా? And Jesus said to Martha, ఆమె మార్తతో చెప్తున్నది, యేసు ప్రభు మార్తతో చెప్తున్నాడు, మార్తా మార్తా, what Mary has chosen మరియ దేనినైతే ఎన్నుకుందో is the best, ఉత్తమమైంది. and what she has chosen ఆమె ఎన్నుకున్నది will not be taken away from her. ఆమె యుద్ధ నుండి ఎప్పుడు తీసివేయబడదు. Hallelujah. హల్లెలూయా. Just find that scripture and give me Martha and Mary, please.
ఆ యొక్క లేఖనాన్ని పెట్టండి. Luke 10:13. లూకా just సువార్త put Luke 10వ 10:13. అధ్యాయము 13వ వచనం. Thank you, Baba. వందనాలు సోదరుడా. Go down. 38. 14. అంతటా వారు ప్రయాణమే పోవుచుండగా No, not. Yeah, this one, 38. Thank you, brother. So, and it came to pass that they went, that he entered into a certain village, and a certain woman named Martha received her. Who received Jesus? యేసు ప్రభువుని ఎవరు స్వీకరించారు? Martha. మార్తమ్మ. Let's go fast, then others will not be able to complete. 39వ వచనం. And she had a sister called Mary, ఆమెకు మరియాను సహోదరి ఉండెను. which also means Martha was already sitting at Jesus' feet, and Mary also was sitting with her. అయితే ఇక్కడ మార్తమ్మ కూడా యేసు ప్రభు చెంత కూర్చుంది, ఆమెతో సహా మరియమ్మ కూడా యేసు ప్రభు పాదముల చెంత And కూర్చుంది. both of them were hearing Jesus' word. అయితే వీరిద్దరు కూడా దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని వింటూ ఉన్నారు. Next. Now what happened to Martha? అయితే ఇప్పుడు మార్తకి ఏం జరిగింది? Martha got distracted మార్త ఆటంకపడింది. about much serving. అయితే ఎంతో మరి సేవ చేయాలని. Now let's say I'm Martha ఇప్పుడు నేను మార్త అనుకోండి, and this one is Mary, ఈయన మరియా. and this person is sitting close to Jesus అయితే ఈ వ్యక్తి మరి యేసు ప్రభుకు దగ్గరగా కూర్చొని at ఉంటున్నాడు. Jesus' feet. So this Mary is looking from down to up. చూడండి, కింద కూర్చొని యేసు ప్రభుని ఈ విధంగా చూస్తుంది మరియా. So she's having a vertical relationship. కాబట్టి చూడండి, ఈ విధంగా ఆమె సంబంధం Martha has కలిగి gone to ఉంది. the kitchen. కానీ మార్త మాత్రము She's మరి working. కిచెన్ లోకి వెళ్ళింది. She's working ఆమె పని చేస్తుంది, and not looking to Jesus. యేసు ప్రభు వైపు చూడటం లేదు. She's looking to Mary. అయితే ఆమె మరియ వైపు చూస్తుంది. When you keep looking too much time horizontal, you end up getting jealous. చూడండి, మరి ఈ విధంగా వేరే వారిని చూస్తున్నప్పుడు ఈర్ష్య పడుతుంది. And people who keep on looking vertical, they are filled with joy. కానీ ఈ విధంగా పై తట్టు చూసిన వారందరికీ ఎప్పుడు సంతోషం, ఆనందం కలుగుతుంది. So there is vertical relationship, horizontal relationship. కాబట్టి ఈ విధంగా పొడాగు ఉన్నటువంటి సంబంధం ఉంది, లేదా ఇలాగ ఉన్నటువంటి సంబంధం. Now in Martha's mind, all kinds of demonic spirits are working. ఇప్పుడు మార్తలో అన్ని రకములైనటువంటి దురాత్మలు పనిచేయడం And she ఆరంభిస్తున్నాయి. came to Jesus ఆమె యేసు ప్రభు దగ్గరకు and వచ్చింది. said, Lord, ఆమె అంటుంది, ప్రభువా, do you not care that my sister has left me? ప్రభువా, నా సహోదరి నన్ను విడిచిపెట్టినందున నీకు చింత లేదా? Now whose plan was to get up from that place and go that side? అయితే అక్కడ నుండి వెళ్ళి పోవడం ఎవరి ప్రణాళిక అండి? It was Martha's own plan. మార్తనే ప్రణాళిక వేసుకుంది, Now వెళ్ళిపోయింది. when she made a plan of the flesh, అయితే ఆమె శరీరంలో ఆ ప్రణాళిక వేసుకొని వెళ్ళిపోయింది. she has got no peace in her work. కాబట్టి ఆమె పనిలో కూడా సమాధానం But లేదు. she is irritated because Mary is sitting there. కానీ మరి అక్కడ కూర్చుంది కాబట్టి ఈమెకు చాలా చికాకు వస్తుంది. And she has left me alone and I have to work alone. Can't you just see that? నన్ను ఒంటరిగా వదిలేసి నేను ఒంటరిగా పని చేసుకోవాలి, మీరు చూడలేకపోతున్నారా? I think Jesus, you also don't understand. కాబట్టి చూడండి, యేసు ప్రభు కూడా So అర్థం let చేసుకుంటారు me give you అనుకుంటా. some advice, Jesus. కాబట్టి యేసయ్య మీకు ఒక సలహా ఇస్తున్నాను, చూడండి. Please tell her to go and help me. దయచేసి ఆమె కూడా వెళ్ళి నాకు సాయం Jesus, చేయమని tell చెప్పండి. Martha, tell Mary to help me. యేసయ్య వెళ్ళి నాకు సాయం చేయమని చెప్పండి. Now look at Jesus' answer. ఇప్పుడు యేసు ప్రభుని జవాబు చూడండి. 41. 41వ వచనం. Jesus answered అందుకు ప్రభువు and said, ఈ విధంగా అంటున్నారు. whenever there is a question, whenever the Bible says answered, that means somebody has questioned Jesus. మరి ఎప్పుడైతే ప్రభు జవాబు ఇస్తున్నారో దాని అర్థం ఏమిటంటే ఎవరో Can you ప్రశ్నించారు. believe Martha questioning Jesus? చూడండి, మార్త యేసు ప్రభుని ప్రశ్నించడం మీరు ఊహించుకోగలరా? And said, Amen. Jesus, tell her to come with me. ప్రభా, త్వరగా ఆమెను రమ్మని చెప్పండి. Martha, Martha, you are very careful. మార్త నీవు అనేకమైన పనుల గురించి విచారం కలిగి ఉన్నావు. Jesus saying, cast your cares unto me. మరి యేసు ప్రభు అంటున్నాడు, నీ విచారములన్నీ నాపై And మోపు. Martha is a champion full of cares. మరి ఈ యొక్క మార్తనేమో అన్ని కూడా మోసుకొని వెళ్తుంది. She's scared, ఆమె యొక్క చింతలు, not free, ఆమె విడుదల లేదండి, but she's scared, కానీ ఆమె యొక్క చింత, full. ఆమె చింతలన్నీ నిండుగా మోస్తుంది. So when you're careful, you are troubled with many things. కాబట్టి మనం చింతలను మోస్తున్నప్పుడు అనేకమైన వాటి గురించి కలవరపడుతూ ఉంటాము. That's why ladies are multitasking people.
కాబట్టి స్త్రీలు గమనిస్తే ఒక్కసారి అనేకమైన పనులు చేస్తూ ఉంటారు And when, ఒక్కటేసారి. and when they are working in multitasking, ఈ విధంగా అనేక పనులు ఒక్కసారి చేస్తున్నప్పుడు if the focus is not vertical, ఒకవేళ కనుక ఆ యొక్క సంబంధం ఈ విధంగా లేనట్లయితే then they are being troubled with many things. వారు అనేక విషయాల గురించి కలవరపడుతూ ఉంటారు. You better be careful in your translation because there are many women here. Be careful, okay. Now look at Jesus giving the solution. ఇప్పుడు యేసు ప్రభు ఏం 42. జవాబిస్తున్నారో చూడండి. Jesus is telling Martha, you got a problem. అయితే మార్తతో యేసు ప్రభు చెప్తున్నాడు నీకు ఒక సమస్య ఉందని. Now look at what Jesus is saying ఇప్పుడు about Mary. ఇప్పుడు మరియను గురించి యేసు ప్రభు ఏమంటున్నారు చూడండి. There is only one thing needful. నీకు అవసరమైనది ఒకటి ఉన్నది. How many things? ఎన్ని విషయాలు అవసరమండి? Hello, how many things? ఎన్ని విషయాలు అవసరం మరియకు? One thing needful. మార్తకు ఒకటే విషయం అవసరం. And Mary has chosen that one good thing. మరియ ఉత్తమమైన దానిని ఎంచుకుంది. What has Martha chosen? మరి మార్త ఎన్నుకున్నది ఏమైపోయిందండి? She has chosen many things but not this one needful thing. అయితే అనేకమని ఎన్నుకున్నా కానీ ఉత్తమమైనది ఎన్నుకోలేదు. Is Martha distracted? కాబట్టి మార్త ఆటంకపడిందా? Yes. Is అవును. Mary distracted? మరియ ఈ విధంగా కలవరపడిందా? Mary is saying today is my only day. Today is my only day. Tomorrow I don't get Jesus. అయితే మరియ అనుకుంటుంది ఏంటంటే ఈ రోజే యేసు ప్రభు నాకు దొరికారు కాబట్టి రేపటి దినం దొరుకుతారో లేదో. This work can wait for today. ఈ యొక్క పని తర్వాత This చేసుకోవచ్చు. work is not more important than what Jesus is saying. మరి యేసు ప్రభు ఏదైతే చెప్తున్నారో దానికంటే ముఖ్యం ఈ పని కాదు. I am giving Jesus his word the first place in my life. కాబట్టి నా జీవితంలో యేసు ప్రభుకు మొట్టమొదటి స్థానాన్ని And ఇస్తున్నాను. Jesus is saying she has chosen the best part. యేసు ప్రభు అంటున్నాడు ఆమె శ్రేష్టమైన ఉత్తమమైన దాన్ని ఎన్నుకుంది. And what she has chosen ఆమె ఏదైతే ఎన్నుకుందో shall not be taken away from her. ఆమె యొద్ద నుండి తీసివేయబడదు. Now ask a question. ఇప్పుడు ఒక ప్రశ్న అడుగుతానండి. Which one have you chosen? నీవు దేనిని ఎన్నుకున్నావు? Whenever you say the battle belongs to the Lord, ఎప్పుడైతే యుద్ధము యెహోవాది అని మనం అంటున్నామో the Lord is saying ప్రభు అంటున్నారు three things. మూడు విషయాలను పలుకుతున్నారు. Set yourself, నిన్ను నువ్వు సిద్ధంపరచుకో. whether you are Mary or Martha. నువ్వు మరియవా మార్తవా If తెలుసుకో. you are Martha, నువ్వు మార్తవైనట్లయితే God will never fight your battle దేవుడు నీకు ఎప్పుడు యుద్ధం చేయలేరు. because you are fighting your own battle. ఎందుకంటే నీవు నీ సొంత యుద్ధములు And చేసుకుంటున్నావు. in that battle, ఆ యొక్క యుద్ధంలో 100% you will lose. 100% నువ్వు ఓటమిని చూస్తావు. Sariya. సరేనా అండి? So now that setting. కాబట్టి ఇప్పుడు ఆ సెట్టింగ్ ఏదైతే ఉందో Setting. సెట్టింగ్. How many of you have ever made an idli? ఎంతమంది మీలో ఇడ్లీ చేశారండి? ఇడ్లీ They ఇడ్లీ don't తయారు even చేశారు? want to- Am I in some South India? నేను చెప్పేది మీకు If I అర్థమవుతుందా? go to North India and ask how many of you made idli, they will say, no idli, only roti. మరి నార్త్ ఇండియా కనుక వెళితే దక్షిణ ప్రాంతానికి వెళ్తే మాత్రం వారందరూ చెప్పేది ఏంటంటే ఇడ్లీ ఎంతమంది చేస్తారంటే లేదు ఇక్కడ రొట్టె మాత్రమే చేస్తానంటారు. Do you make idli at home? ఇంట్లో మీరు ఇడ్లీ తయారు చేస్తారా? Can you just tell them to talk to me, yaar? దయచేసి నేను ప్రశ్న అడిగినప్పుడు మాట్లాడండి, జవాబు ఇవ్వండి. It is like I'm talking to this curtain. Have you made any చూడండి idli? దీన్ని చూసి ఇడ్లీ చేసావా ఎప్పుడైనా అడిగినట్టు. Praise God. Now, దేవునికి స్తోత్రం. when you put the batter in a round mold, చూడండి ఆ పిండిని ఆ యొక్క అందులో వేసినప్పుడు ఆ ఇడ్లీ పాత్రలో వేసినప్పుడు do you give a steam after that? దాని తర్వాత మనం స్టీమ్ ఇస్తామా అండి? Does that batter jump out of the mold? అయితే ఆ యొక్క మరి ఏదైతే మనం ముద్ద వేస్తున్నామో ఆ యొక్క పాత్ర నుండి బయటపడుతుందా అండి ఆ ఆవిరి వచ్చినప్పుడు? It is ready to go through the whole process even though it is uncomfortable. అయితే దానికి ఎంత చికాకు పుట్టినా సరే ఆ పాత్రలోనే నిలిచి ఉంటుంది. And it is that steam that turns the batter into idli. అయితే ఆ యొక్క ఆవిరే ఆ యొక్క పిండిని ఇడ్లీగా మారుస్తుంది. Sariya. సరేనా అండి? Correct? అవునా అండి? Now you are the batter. అయితే నీవే ఇప్పుడు ఆ పిండివై ఉన్నావు. So God is saying to Joseph, కాబట్టి ఈ యొక్క యోసేపుతో దేవుడు you అంటున్నాడు have got two choice. నీకు రెండు నిర్ణయాలు తీసుకోవచ్చు. You can set yourself in what I'm saying to you, నేను నీకు ఏదైతే చెప్తున్నానో దాంట్లో నీవు సిద్ధపడవచ్చు. or you can set yourself in what people are saying about the situation, లేదా పరిస్థితిని గురించి ప్రజలు ఏమి చెప్తున్నారో దానిని గురించి నీవు or సిద్ధపరచవచ్చు. whatever your mind is saying. నీ మనసు ఏదంటుందో అది తీసుకోవచ్చు. If you make a choice to go with your senses, నీవు నీ పంచేంద్రియాలు చెప్తున్న రీతిగా నీవు నడిచినట్లయితే, with anything that I never told you to do, నేను నీకు చెప్పంది నువ్వు చేసినట్లయితే, you are in the wrong mold. అయితే నువ్వు తప్పుడు పాత్రలో ఉంటున్నావు. Tell me,
in our everyday life, especially when the battle is on, మన ప్రతిదిన జీవితంలో ప్రత్యేకించి మన జీవితాలలో యుద్ధము and జరుగుతున్నప్పుడు the pressure is increasing, అయితే ఈ యొక్క ఒత్తిడి ఇంకా అధికమవుతున్నప్పుడు where do we go? మనం ఎక్కడ వెళ్తున్నాము? I told that brother to get up from that seat purposely. అయితే ఆ సోదరుడికి కావాలని నేను అక్కడ నుండి లేవమని చెప్పాను. Before the preaching, I told him, keep going round and round, keep doing all those things. Why no? I know who are getting distracted because he's moving Martha. అయితే చూడండి, నేను బ్రదర్ గారికి ఏం చెప్పానంటే, దయచేసి నేను ప్రసంగిస్తున్నప్పుడు అక్కడిక్కడ అనేక మంది మీరు ఆటంకపడతారు అంటే దాని అర్థం ఏంటంటే మీరు మార్తా ఉన్నారు. So your eyes are going. కాబట్టి చూడండి, మీ కళ్ళు అక్కడిక్కడ తిరుగుతూ ఉన్నాయి. Then again here. దాని తర్వాత మళ్ళీ ఇట్లా చూస్తారు, అలా Now, are చూస్తారు. you Mary or Martha? Tell me. కాబట్టి మీరు చెప్పండి, మీరు మార్తారా I told మరియా? you when you go horizontal, you're Martha. కాబట్టి మీరు చెప్పారు కదా, ఈ విధంగా మీరు చూస్తున్నప్పుడు మీరు When మార్తా you're going ఉన్నారు. vertical, you're Mary. కానీ ఈ విధంగా మీరు ఉన్నప్పుడు మీరు మరియా అయి ఉన్నారు. I look like I'm in a beauty parlor. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం, Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Hallelujah. హల్లెలూయా. Now I'm looking smart. ఇప్పుడు నేను చాలా అందంగా Now I'm కనిపిస్తాను. looking like I'm going to take a flight. ఇప్పుడు చూడండి, ఒక ఫ్లైట్ నేను ఇప్పుడు తీసుకోబోతున్నాను. You don't have this. Now can he get jealous? ఇప్పుడు నాకు ఈర్ష్య కలుగుతుందా అండి? He gets this and for me this way. నాకేమో ఇది ఇచ్చారు, ఆయనకేమో ఇది ఇచ్చారు. Horizontal jealousy. చూడండి, ఇలా చూసుకున్నప్పుడు ఎప్పుడు కూడా ఈ ఈర్ష్య But కలుగుతుంది. he's saying you take this or take anything. I'm vertical. చూడండి, నువ్వు ఇది తీసుకో, ఇంకేదైనా తీసుకో, నా సంబంధం మాత్రం ఇలా ఉంది. Sariya. సరేనా? So in the battle, కాబట్టి యుద్ధములో are you horizontal or vertical? నువ్వు ఈ విధంగా పొడవుగా ఉంటున్నావా లేదా నీ సంబంధం ఇలా ఉంటుందా? Jesus said only one thing. One thing is needful. యేసు ప్రభువు ఒకే ఒక మాట చెప్పినారు, నీకు And ఒకే Mary ఒక- has chosen that, మరియా ఉత్తమమైన దాన్ని ఎన్నుకుంది. and it shall not be taken from her. ఆమె యుద్ధం నుండి అది తీసివేయబడదు. What have you chosen? నువ్వు ఏమి ఎన్నుకున్నావు? Set yourself. నిన్ను నువ్వు గమనించు. Once you set yourself, నిన్ను నువ్వు ఒకసారి గమనిస్తే then the Lord says, stand still. అప్పుడు ప్రభు అంటాడు, నీవు నింబరం కలిగి నిలబడు. What is stand still? గట్టిగా నిలబడటం అంటే ఏమిటి? What is stand still? గట్టిగా నిలబడటం అంటే ఏమిటి? No matter how much the pressure comes, you are not going to move. ఎంత ఒత్తిడి వచ్చినా కానీ నువ్వు కదల్చబడవు. You are not going to move. నువ్వు కదల్చబడవు. You are not going to move. నువ్వు కదల్చబడవు. You are going to stand strong on the word of God. నీవు దేవుని వాక్యంపై గట్టిగా నిలబడబోతున్నావు. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. How many of you are using air condition? ఎంతమంది ఎయిర్ కండిషన్ వాడుతున్నారండి? చేతుల పైకి ఎత్తండి. Correct? కదండి. Now the room temperature is 28. ఇప్పుడు రూమ్ టెంపరేచర్ 28 ఉంది అనుకోండి. Manufacturer. మరి దాన్ని తయారు చేసేవాడు. I am the salesperson who got the AC fit in your house. మరి మీ ఇంట్లో మరి ఏసీ ఫిట్ చేసినటువంటి సేల్స్ వ్యక్తిని నేను. And I gave you the remote control. ఆయన మీకు మీ చేతిలో రిమోట్ ఇచ్చాను. And I switched it on. నేను దాన్ని స్విచ్ ఆన్ And you're చేశాను. saying, Nalla. అప్పుడు మీరంతా అబ్బా నల్లా అని అంటారండి. Then you go to work. అప్పుడు తిరిగి ఇంటికి వెళ్తారు. Night time you came. పనికి వెళ్ళి మరి రాత్రి ఇంటికి The వస్తారు. remote control was with the baby. అయితే రిమోట్ కంట్రోల్ పాప దగ్గర ఉంది. After coming from work, you put on the AC. New AC, no? మరి ఇంటికి వచ్చిన తర్వాత మళ్ళీ ఏసీ వేయాలి, కొత్త ఏసీ కదండి. Husband is saying to the wife, today Nalla AC. ఈ రోజు మరి భర్త భార్యతో అంటున్నాడు, అబ్బా ఈ రోజు ఎంత మంచి ఏసీ అని. Put on the AC. ఏసీ వేశారు. Both of them are sweating. ఇద్దరు కూడా చెమట వస్తుందండి. He is angry. He's angry and calling me. What AC meant? 24 hours the AC is not working. అయితే కోపం వస్తుంది ఆయనకు. మరి నాకు ఫోన్ చేసి, ఏందండి 24 గంటలు అయిపోయింది, ఎంత వేడిగా ఉంది ఏసీ వేసినా కానీ. So many calls. చాలా ఫోన్స్ చేస్తున్నాడు. So I go there నేను అక్కడ వెళ్తాను. and I look at the temperature setting. నేను అక్కడ టెంపరేచర్ సెట్టింగ్ ని చూస్తాను. It has gone to 32. అది 32 అంతండి. Who did that? అది ఎవరు చేశారండి? Baby was playing. పాప ఆడుకుంటూ ఉంది. Will the AC work? ఏసీ పనిచేస్తుందా? So I tell him, Baba, your setting is at 32. అప్పుడు నేను చెప్తాను, నీ సెట్టింగ్ 32 ఉంది. Change the setting to 22. ఆ యొక్క సెట్టింగ్ 22కు మార్చు. I'll show you. నేను చూపిస్తాను. Will the AC work? ఏసీ పనిచేస్తుందా అప్పుడు? Either your translation is wrong or my English is wrong, because there is no response from anybody. Will the AC work? ఏసీ పనిచేస్తుందా అప్పుడు?
Now, what's the problem with the AC or with the setting? అయితే ఈ యొక్క సెట్టింగ్తో సమస్య ఉందా, ఏసీతో సమస్య ఉందా? So, is the problem with you or with the setting in your mind? కాబట్టి ఈ యొక్క మైండ్లో ఉన్నటువంటి ఆ యొక్క సెట్టింగ్తో సమస్య ఉందా లేదా మీతో సమస్య ఉందా? Why did you come here? ఇక్కడికి ఎందుకు వచ్చారు మీరు? Because God has got his remote and doing the right setting before you go out. ఎందుకంటే మీరు బయటికి వెళ్లే ముందు దేవుడు రిమోట్ కంట్రోల్ చేతిలో పట్టుకొని మీకు సరైన సెట్టింగ్ That చేస్తున్నారు. is what he's telling King Josephat. అదే యెహోషాఫాత్ రాజుతో దేవుడు అంటున్నాడు, Change your setting. నీ యొక్క సిద్ధాంతాన్ని మార్చుకో. Set it that I will fight the battle. నీవు సరైన పరిస్థితుల్లో ఉన్నప్పుడు నేను నీకోసం యుద్ధం You don't have చేస్తాను. to fight. నీవు యుద్ధం చేయనవసరం And లేదు. once you have set it, నీవు ఒక్కసారి యుద్ధం నీవు సరిగా ఉన్నట్లు don't change the setting. ఆ యొక్క సెట్టింగ్ మార్చుకోవద్దు. Don't change the setting. నీ యొక్క సెట్టింగ్ మార్చుకోవద్దు. No matter how much pressure comes, నీవు ఎంత ఒత్తిడి వచ్చినా సరే the compressor will work and get the room temperature to the setting that you did. నీవు ఏ సెట్టింగ్ అయితే Correct. చేసి పెట్టుకున్నావో ఆ Correct. కంప్రెసర్ ఆ యొక్క చల్లదాన్ని తీసుకొని That వస్తుంది. is called as standing still. That is called as standing still. నిలకడగా నిలబడడం అంటే గట్టిగా నిలబడడం అంటే Now what అది. you are speaking out of your mouth ఇప్పుడు ఏదైతే మీ నోటి నుండి with the setting పలుకుతున్నారో on the word of God దేవుని యొక్క వాక్యం యొక్క is సెట్టింగ్ something that you can't see. అది మీరు చూడలేరండి. But that faith will make the situation change for you. కానీ ఆ యొక్క విశ్వాసము మీ పరిస్థితులను మార్చగలదు. And very important 3. అయితే చాలా ప్రాముఖ్యమైనది మూడవదిగా See. వెతకాలి, See. చూడాలి, Chudali. చూడాలి, Chudali. చూడాలి, Chudali. చూడాలి. What are you chudali? ఏమి చూడాలి అంటే Your chudali is your problem. నీవు నీవు చూసేది నీ సమస్యనే. When a person is worried, ఒక వ్యక్తి కనుక సమస్యలో ఉంటే what is he thinking? ఆయన ఏం ఆలోచిస్తున్నాడు, What is he seeing? ఆయన ఏం చూస్తున్నాడు, Everything is going against. మరి ఆయనకు విరుద్ధంగా. Is it possible, brother? I don't know about Hyderabad. Bombay, it is sure. A lady is working in the kitchen cooking food. Nobody is at home. She is doing a cooking and tears are coming down. మరి He is so surprised because he's never heard it before. మరి బాంబేలో ఏం జరుగుతుందంటే మరి ఒక స్త్రీ వంట వండుతున్నప్పుడే కంటి వెంబడి కన్నీరు వస్తుందండి. Possible? సాధ్యమా అండి? At least, Lord, make them open their mouth. Jesus, please. ప్రభువా కనీసం మరి నోరు Father, I తెరచులాగా pray, సాయం Lord. చేయండి. I thank you, Jesus. I thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Please, God. Now they'll answer. I've made a ఇప్పుడు prayer. మీరు జవాబిస్తారండి. Is it possible that a lady can cry without anybody in the house? చూడండి, ఎవ్వరు ఇంట్లో లేకుండా వంట ఒకతే వండుకుంటూ ఏడవడం సాధ్యమా అండి? Why? ఎందుకు? Because she's seeing ఎందుకంటే ఆమె చూస్తుంది not good things, మంచి విషయాలు కాదు, but she's seeing destructive things. ఆమె మరి విచారకరమైనటువంటి నాశనకరమైన When విషయాలు King చూస్తుంది. Joseph had heard the news, యెహోషాఫాత్ ఎప్పుడైతే మరి ఆ యొక్క వార్త విన్నాడో the Bible says he was filled with fear. బైబిల్ అంటుంది ఆయన భయముతో నింపబడ్డాడు. What was he seeing? ఆయన ఏం చూస్తున్నాడు? His kingdom destroyed. ఆయన యొక్క రాజ్యం నాశనం What అయిపోయింది. was he seeing? ఏం చూస్తున్నాడు? He's killed. ఆయన చంపివేయబడ్డాడు. But now what is he seeing? కానీ ఇప్పుడు ఏం చూస్తున్నాడు? The 3 kings are killed. 3 రాజులు చనిపోవడం చూస్తున్నాడు. What is he seeing? ఏం చూస్తున్నాడు? The opposite army is all destroyed మరి ఆయనకు వ్యతిరేకంగా ఉన్న సైన్యం నాశనం అయిపోయింది. because God is fighting the battle for him. ఎందుకంటే దేవుడు ఆయన కోసం యుద్ధాన్ని జరిగిస్తున్నాడు. Now let's ask a question. ఇప్పుడు ఒక ప్రశ్న అడుగుతాను. When we go through a battle, మనము యుద్ధం కూడా వెళ్తున్నప్పుడు in the midst of the battle, ఆ యొక్క యుద్ధం మధ్యలో are we having vertical relationship or with everybody pray for me, pray for me, pray for me? మనం పొడుగాటి సంబంధాన్ని కలిగి ఉన్నామా లేదా అందరి దగ్గరికి వెళ్ళి ప్రార్థన చేయండి ప్రార్థన చేయండి ప్రార్థన చేయండి అని అంటూ ఉన్నామా? చెప్పండి. రెండవదిగా కదండి, అందరూ కూడా రెండవది అనుకుంటాం. Second, are you standing still మీరు నిబ్బరంగా గట్టిగా నిలబడుతున్నారా or wavering in your faith? లేదా విశ్వాసంలో అటు ఇటు తూలుతూ ఉన్నారా? And when you are seeing, what are you seeing? మరి మీరు చూస్తున్నప్పుడు ఏం చూస్తున్నారు? The victory or the victim? విజయానా లేదా ఓటమినా? Brother Vijay, I want to ask you a question. బ్రదర్ విజయ్ గారు, ఒక ప్రశ్న మీతో అడుగుతాను. You are the King Josephat, మీరు యెహోషాఫాత్ రాజు అనుకోండి. and this is your kingdom.
ఇవన్నీ కూడా మీ రాజ్యం అనుకోండి. And we are the three kings, the enemy. మేము ఇక్కడ ముగ్గురు రాజులం అనుకోండి. Our army is very vast. మా యొక్క సైన్యం చాలా బహుగా ఉన్నారు. And your team is ready. ఇప్పుడు మీ యొక్క టీం రెడీగా The ఉన్నారు. next morning you are talking to everybody. అయితే మరుసటి ఉదయం మీ అందరితో మీరు And మాట్లాడుతున్నారు. you are calling the people who are singing. And you are calling them, please come. మరి పాటలు పాడుతున్న వారిని మీరు పిలుస్తున్నారు, దయచేసి రండి. You are giving them new clothes. Because this is the last. అయితే ఇది చివరి సమయం కాబట్టి కొత్త బట్టలు వారికి ఇస్తున్నారు. And then these singers, after wearing new clothes, అయితే కొత్త వస్త్రాలు ధరించుకొని వారు ఈ విధంగా they వస్తున్నారు. are marching to the battlefield. అయితే మీరు యుద్ధ రంగంలోకి వెళ్తున్నారు. Can you believe the musicians were before the army? అయితే యుద్ధానికి ముందు మరి వాయిద్యాలు వాయించేవారు ఉన్నారు తెలుసా అండి? How many of them will go before the army? అయితే ఎంతమంది ఆ యొక్క సైన్యానికి ముందు వెళ్తారండి? You don't open your mouth because after I'm gone you will be in trouble. But I'm asking you. మీరు నోరు తెరవకండి, కానీ నేను ప్రశ్న అడుగుతున్నాను. You should ask a question to yourself. మీకు మీరే ఒక ప్రశ్న వేసుకోవాలి. I can sing hymns here. నేను ఇక్కడ బాగా పాటలు పాడొచ్చు, But when a real battle comes, కానీ నిజమైనటువంటి యుద్ధం వస్తున్నప్పుడు like it is written over there, మరి అక్కడ ఉన్నటువంటి యుద్ధము వలె did these singers go before the army? మరి ఈ యొక్క పాటలు పాడేటువంటి వారు యుద్ధానికి సైన్యానికి ముందుగా వెళ్ళారా? చెప్పండి. No, yes. అవునా కాదా చెప్పండి. Did they go with weapons? వారు ఈ యొక్క మరి యుద్ధ పరికరాలను తీసుకొని వెళ్ళారా? Will they not be scared? వారికి భయం కాదా? Who gets the first arrow? అయితే మొట్టమొదటి బాణం ఎవరికి తగులుతుంది? The singers or the soldiers? మరి సైన్యానికా పాటలు పాడేవారికా? So who will go first? కాబట్టి మొట్టమొదటిగా ఎవరు వెళ్తారు? Brother Vijay, my throat is not today okay. Brother You Vijay గారు, choose my neighbor. ఈ And రోజు- especially that lady who is troubling me, no, you choose her first. మరి ఈ రోజు నా గొంతు సరిగా బాగాలేదు బ్రదర్ గారు, ఈరోజు పాటలు పాడలేను. But the Bible says కానీ బైబిల్ అంటుంది the worshippers went ahead of the army, and when they said singing, praise the Lord, for you are good, your mercy endures forever. కాబట్టి ఎప్పుడైతే ఈ యొక్క పాటలు పాడేటువంటి వారు యుద్ధ సైన్యానికి ముందు వెళ్తూ పాటలు పాడుతూ దేవుని కనికరం ఎల్లప్పుడూ నిలుచున్న దేవునికి స్తోత్రం అని ఈ విధంగా పాటలు పాడుతూ ఉన్నారో, Listen very carefully. జాగ్రత్తగా వినండి. Demons have been confusing us. ఈ యొక్క దురాత్మలు మనల్ని అయోమయం చేస్తూ ఉన్నాయి. 21. 2 21. Chronicles 20:21. Now, this is the scripture. When a person opens his mouth and believes, the words coming out of your mouth confuses the kingdom of darkness. చూడండి, ఈ యొక్క లేఖనంలో ఉన్నటువంటి మాటలు మీ నోటిలో ఉంచుకొని ప్రకటించినప్పుడు ఈ దురాత్మలకు ఎంతో అయోమయం అవుతుందండి. Hey, read it in Telugu, yaar maja aayega. మరియు అతడు జనులను హెచ్చరిక చేసిన తర్వాత యెహోవాను స్తుతించుటకు గాయకులను ఏర్పరచి వారి పరిశుద్ధ అలంకారములు ధరించి సైన్యం ముందర నడుచు యెహోవా కృప నిరంతరముండును. వారు ఏమంటున్నారండి? సైన్యము ముందర నడుచు యెహోవా కృప నిరంతరముండును ఆయనను స్తుతించి అని స్తోత్రం చేయుటకు వారిని నియమించెను. Is it where they went before the army? In Telugu, is it that they went out before the army? Yes. Is it there? సైన్యమునకు ముందర నడుచుచు. Yes. And they were singing. యెహోవా కృప నిరంతరం. And they were singing, praise the Lord, for you are good, your mercy endures forever. వారు చెప్పేది ఏంటంటే యెహోవా కృప నిరంతరముండు, ఆయనకు స్తుతి కలుగును గాక అని ఆరాధిస్తున్నారు. Look what happened. ఏమి జరిగింది చూడండి. 22. 22వ వచనం. వారు పాడుటకును స్తుతించుటకును మొదలుపెట్టగా యెహోవా యూదా వారి మీదికి వచ్చిన అమోనీయుల మీదను మోయాబుల మీదను షేయోరు మాన్యముల మీదను మాటుగాండ్రను పెట్టును గనుక వారు హతులైరి. 2 kings got together and killed 1 king and his army. చూడండి, ఇద్దరు రాజులు కలుసుకొని మరి వేరొక రాజును చంపేశారు. Hey, were they not their friends? వారందరూ కూడా స్నేహితులే కదండి. God is saying to you, దేవుడు ఈరోజు నీతో అంటున్నాడు, when you believe in me నీవు నా యందు నమ్మిక and ఉంచినప్పుడు, you follow my system, నీవు నా యొక్క పద్ధతి పాటించినప్పుడు, people of faith start dancing and praising God before the battle gets over. మరి ఆ యొక్క యుద్ధం ముగించక మునిపే మరి విశ్వాసంతో ఉన్నటువంటి ప్రజలు మరి నాట్యమేస్తూ ఆరాధిస్తున్నారు. Because according to the word, they already know the victory is theirs. ఎందుకంటే దేవుని వాక్యానుసారము ఇప్పటికే విజయం వారిదని వారికి తెలుసు.
And you can use this word, praise the Lord for your good, your mercy endures forever. మరి ఈ యొక్క వాక్యం వారికి తెలుసండి, యెహోవా నామం స్తుతింపబడును గాక, ఆయన కృప నిరంతరం ఉండును. It confuses the enemy ఆ విధంగా చెప్తున్నప్పుడు సైతానికి అయోమయం అవుతుంది, and you get the victory. మీరు విజయాన్ని పొందుకుంటారు. So can you confuse the devil now? కాబట్టి ఇప్పుడు మీరు సైతాన్ని అయోమయంలోనికి దింపొచ్చండి, సైతానుని అయోమయంలో పడవేయొచ్చా? చెప్పండి, గట్టిగా చెప్పండి. We'll preach like this. Can you understand now? నీవు ఈ యొక్క యుద్ధాన్ని అర్థం చేసుకుంటున్నావా? Can you respond? నేను అడిగే ప్రశ్నకు జవాబు ఇవ్వండి గట్టిగా, Yes or no? అవునా కాదా? So remember, when you sing praise the Lord for your good, your mercy endures forever, there is a battle going on in the spiritual realm that affects the demonic forces working against you, and it turns into victory. కాబట్టి యెహోవా కృప నిరంతరము ఉండును అని మాట మళ్ళీ నువ్వు ప్రకటిస్తున్నప్పుడు మరి ఆకాశ మండలంలో ఒక యుద్ధం జరుగుతుంది. ఆ యుద్ధంలో నీకు విరుద్ధంగా ఏదైతే పోట్లాడుతుందో అవి పడిపోయి నీవు విడుదలను చూస్తావు, నువ్వు విక్టరీని చూస్తావు. 23 brother. 23వ వచనం. Yeah, read. అమోనీయులను మోయాబీయులను షేయూరు మాన్య నివాసులను బొత్తిగా చంపి నిర్మూలము చేయవలని పొంచియుండి వారి మీద పడిరి. వారు షేయూరు కాపురస్తులను కడముట్టించిన తరువాత తమలో ఒకరినొకరు చంపుకొనుటకు మొదలుపెట్టిరి. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. The singers are singing. పాటలు పాడేవారు పాటలు పాడుతున్నారు, Words are going out of their mouth. వారి నోటి నుండి మాటలు వెళ్తున్నాయి. And in the battlefield, ఆ యొక్క యుద్ధ రంగంలో the demons have confused the three kings. ఆ యొక్క దురాత్మలు ఆ యొక్క ముగ్గురు రాజులను అయోమయం Instead తెచ్చిపెట్టారు. of fighting against King Jehoshaphat, మరి యెహోషాఫాతు రాజుకు వీరు యుద్ధం చేసేదానికి బదులు they are killing each other, వారు ఒకరినొకరు చంపుకుంటున్నారు. and everybody is dead. అందరు కూడా చనిపోయారండి. That's not all. అంతేకాదండి, Something more. ఇంకా ఏదో జరిగింది. 24. 24వ వచనం. 24. యూదావారు అరణ్యమందున్న కాపురుల దుర్గము దగ్గరికి వచ్చి సైన్యము తట్టు చూడగా వారు శవములై నేలపడి ఉండిరి, ఒకడునూ తప్పించుకొనలేదు. Then యెహోషాపాతును అతని జనులను వారి వస్తువులను 25వ వచనం. దోచుకొనుటకు దగ్గరకు రాగా ఆ శవముల యొద్ద విస్తారమైన ధనమును ప్రశస్తమైన నగలను కనబడెను. వారు తమకిష్టమైన అంత మట్టుకు తీసుకొని తాము కొని పోగలిగినంత కంటే ఎక్కువగా ఒలుచుకొనిరి. కొల్ల సొమ్ము అతి విస్తారమైనందున దానిని కూర్చుటకు 3 దినములు పట్టెను. Nalla. చాలా బాగుంది కదండి వినడానికి. Everybody became Karodapati. అందరూ కూడా కరోడ్పతిగా మారిపోయారండి. Just a few hours before they were looking at their death. కొన్ని క్షణముల ముందు, కొన్ని గంటల ముందు వారి మరణాన్ని వారు చూస్తున్నారు. If you change your setting here, మన యొక్క సెట్టింగ్ ఇక్కడ మార్చుకుంటే, using your imagination మన యొక్క ఊహలు ఊహించుకొని to what the word of God says, దేవుని యొక్క వాక్యం ఏమి చెప్తుందో దానికి healing is guaranteed. స్వస్థత తప్పనిసరిగా జరుగుతుంది. Can you tell your neighbor, please change the setting? మీ ప్రక్కవారితో చెప్పండి, దయచేసి మీ సెట్టింగ్ మార్చుకోండి అని. Change your setting. Stand still గట్టిగా నిలబడండి, and see. చూడండి. Then the battle belongs to the Lord. అప్పుడు యుద్ధము యెహోవాదే. And if your setting is on fear, ఒకవేళ మన మనస్సు గనుక ఆ భయము మీద ఉంటే, setting is on worry and anxiety, ఒకవేళ మన మనస్సు చింత భయం పైన ఉంటే, doubt and unbelief, మరి ఈ యొక్క నమ్మకం లేకపోవడం అనుమానంపై ఉంటే, if you are going to die after 5 years, ఒకవేళ 5 సంవత్సరాల తర్వాత చనిపోవాలంటే with this setting, ఇటువంటి సెట్టింగ్ పెట్టుకొని you will be dead within a year 1 సంవత్సరం లోపలే చనిపోతారు. because of the wrong setting. ఎందుకంటే ఆ తప్పుడు సిద్ధాంతాన్ని మనసులో కలిగి ఉన్నాము. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Hallelujah. హల్లెలూయా. So let us do some setting. కాబట్టి మనం ఇప్పుడు ఒక సెట్టింగ్ చేద్దామండి. Are you ready for the setting? సిద్ధంగా ఉన్నారండి? Give me Deuteronomy 28:1 and 2.
ద్వితీయోపదేశ కాండము 28వ అధ్యాయము 1-2 వచనాలు. How to do the right setting. ఏ విధంగా సరి అని సెట్టింగ్ చేసుకోవాలి. Deuteronomy chapter 28, 1 and 2. ద్వితీయోపదేశ కాండము 28:1-2 వచనాలు. Yeah, read. నీవు నీ దేవుడైన యెహోవా మాట శ్రద్ధగా విని నేడు నేను నీకు ఆజ్ఞాపించుచున్న ఆయన ఆజ్ఞలన్నిటినీ అనుసరించి నడుచుకొని ఎడల నీ దేవుడైన యెహోవా భూమి మీదనున్న సమస్త జనముల కంటే నిన్ను హెచ్చించును. And 2. నీవు నీ దేవుడైన యెహోవా మాట వినిన ఎడల ఈ దీవెనలన్నీ నీ మీదికి వచ్చి నీకు ప్రాప్తించును. So according to verse 1 and 2, కాబట్టి ఈ 2 వచనానుసారము how does a person get blessed? ఏ విధంగా ఒక వ్యక్తి దీవెనలు పొందుతారు చెప్పండి. How does a person get blessed? ఒక వ్యక్తి ఏ విధంగా దీవించబడతాడు చెప్పండి. Footwork. Put verse number 1. మొదటి వచనం పెట్టండి చెప్పండి. యెహోవా మాట శ్రద్ధగా వినిన ఎడల If you hearken diligently unto the voice of the Lord your God, Ni to dev- observe to do all his commandments which I command you this day, the Lord will set you on high above all the nations of the earth. నీవు నీ దేవుడైన యెహోవా మాట శ్రద్ధగా వినిన ఎడల ఆయన ఇచ్చినటువంటి ప్రతి ఆజ్ఞను కూడా అనుసరించి నడుచుకునే ఎడల ఈ రోజు యెహోవా భూమి మీద ఉన్న సమస్త జనుల కంటేను నిన్ను హెచ్చించును. If you do what he told you to do, ఆయన నీకు ఏదైతే ఆజ్ఞాపించి ఉన్నాడో అది if చేసినట్లయితే, you do what he told you to do, ఆయన ఏదైతే చెప్పి ఉన్నాడో అది నీకు I ఆజ్ఞాపించినట్లయితే, said if you do what he told you to, అయితే ఆయన ఏది చెప్తున్నాడో అది నువ్వు చేస్తున్నావా? then verse number 2, అయితే 2వ వచనం ఏమంటుంది? all these blessings shall come upon you and overtake you. ఈ దీవెనలన్నీ నీ మీదికి వచ్చి నీకు ప్రాప్తించును. How do you like when blessings come and overtake you? చూడండి, ఈ దీవెనలన్నీ కూడా వచ్చి నీకు ప్రాప్తిస్తే ఎంత ఆనందం అండి. Wherever you go, the blessings have gone before you. చూడండి, నువ్వు ఎక్కడ వెళ్ళినా కానీ నీకంటే ముందు ఆశీర్వాదాలు దీవెనలు వెళ్తున్నాయి. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. What happens in verse 15? అయితే 15వ వచనంలో ఏం జరుగుతుంది? In verse 15, 15వ వచనం, నేను నేడు నీకు ఆజ్ఞాపించు ఆయన సమస్తమైన ఆజ్ఞలను కట్టడలను నీవు అనుసరించి నడుచుకొనవలనని నీ దేవుడైన యెహోవా సెలవిచ్చిన మాట వినని ఎడల ఈ శాపములన్నీ నీకు సంభవించును. praise God. దేవునికి స్తోత్రం. So it shall come to pass, if you do not hearken unto the voice of the Lord your God, observe all his commandments and his statutes which I command you this day, that all these curses shall come upon you and overtake you. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. So when you do what the word says, you get blessed. When you don't do what the word says, you get cursed. కాబట్టి చూడండి, దేవుని యొక్క మాట ఏదైతే చెప్తున్నదో మనం దాని ప్రకారం చేసినట్లయితే, నడుచుకున్నట్లయితే మనం ఆశీర్వదింపబడతాము. కానీ ఈ వాక్యానికి విరుద్ధంగా మనం నడుచుకున్నట్లయితే శాపగ్రస్తులు అవుతాము. Praise God. Is this in the old covenant? ఇది పాత నిబంధనలో ఉందండి? అవును. So in the new covenant, how does a person get blessed? అయితే నూతన నిబంధనలో ఏ విధంగా ఒక వ్యక్తి దీవించబడతారు? చెప్పండి. Hello. In the New Testament, how does a person get blessed? నూతన నిబంధనలో ఒక వ్యక్తి ఏ విధంగా దీవించబడతారు? Okay, let's go and are you ready to change your setting? ముందుగా మనం సెట్టింగ్ మార్చుకోవడానికి సిద్ధమే కదండి? Yes. Ephesians 1:3. ఎఫెసీయులకు రాసిన పత్రిక 3వ వచనం. మన ప్రభువైన యేసుక్రీస్తు యొక్క తండ్రి యొక్క దేవుడు స్తుతింపబడునుగాక. ఆయన క్రీస్తునందు పరలోక విషయంలో ఆత్మ సంబంధమైన ప్రతి ఆశీర్వాదమును మనకు అనుగ్రహించెను. So shall we raise our hands కాబట్టి మనం చేతులు ఎత్తుదాము, and shall we pray to God మన ప్రభుకు చెప్దామండి that he blesses us this evening? ఈ సాయంకాల సమయము. What did you say? Okay, you did not complete the sentence. So complete the sentence. ఈ సాయంకాల సమయం మనందరినీ కూడా, Come on, yes or no? Okay. We are going to pray to God and ask him to bless us. Okay?
ఈ సాయంకాల సమయము మనం చేతులు ఎత్తుతుండగా దేవుడు మనందరినీ కూడా దీవించమని అడుగుదాము. సరేనా అండి? Why are you not lifting your hand? సరిగ్గా లేపండి. అవును అన్న వారందరూ కూడా సరిగ్గా చేతులు పైకెత్తండి. Yeah, very good. ఓకే అండి. What did you read, man? మీరు ఏం చదివారండి ఇప్పుడు? Read that again. మళ్ళీ చదవండి. మన ప్రభు అయిన యేసుక్రీస్తు యొక్క తండ్రి యొక్క దేవుడు స్తుతింపబడునుగాక. ఆయన క్రీస్తునందు పరలోక విషయములలో ఆత్మ సంబంధమైన ప్రతి ఆశీర్వాదము మనకు అనుగ్రహించెను. Prati Ashirvada. మనకు అనుగ్రహించెను. So is he going to bless you or he has blessed you? చూడండి, ప్రతి ఆత్మ సంబంధమైన ప్రతి ఆశీర్వాదమును మనకు అనుగ్రహించెను. అనుగ్రహించబోతున్నాడా, అనుగ్రహించేశాడా? So can I pray to God and say, God, you are going to bless me? ప్రభా నీవు నన్ను దీవించబోతున్నావు అని మనం ప్రార్థన చేయగలమా అండి? మరి Huh? చెప్పండి. Hello, I'm asking you. మళ్ళీ ప్రశ్న అడుగుతున్నానండి, జవాబు ఇవ్వండి. Bible is saying, బైబిల్ అంటుంది God and Father of our Lord Jesus Christ, మన యేసుక్రీస్తు ప్రభు యొక్క తండ్రి అయిన దేవుడు who is supposed to bless us, మనల్ని ఆశీర్వదించవలసిన వారే ఉన్నారు. he has blessed us with all spiritual blessings. ప్రతి ఆత్మ సంబంధమైన ఆశీర్వాదము మనకు ఇప్పటికే అనుగ్రహించేశాడు. Past tense or future tense? అది భవిష్యత్తులో జరగబోతుందా లేదా ఆల్రెడీ జరిగిందా? How has he blessed us? In Christ Jesus. So in the Old Testament, how do you get blessed? పాత నిబంధనలో ఏ విధంగా మనం దీవించబడతాము? When you do those things. ఆ విషయాలు కార్యాలు In the జరిగించినప్పుడు. New Testament, how do you get blessed? నూతన నిబంధనలు ఎలా దీవించబడుతున్నాము? When you believe in Jesus who has done those things for you. ఆ కార్యములన్నీ జరిగించినటువంటి యేసు ప్రభుని నీవు నమ్మినప్పుడు ఇవన్నీ In the చూస్తావు. Old Testament, you do it, you get blessed. పాత నిబంధనలు నువ్వు అవి చేస్తే నువ్వు దీవించబడతావు. You don't do it, you are under curse. ఒకవేళ చేయనట్లయితే నువ్వు శాపగ్రస్తుడవు. In the New Testament, how do you get blessed? నూతన నిబంధనలు ఎలా నువ్వు దీవించబడతావు? Believing in the finished works of Jesus on the cross. మరి ఆల్రెడీ మరి దేవుడు మన కోసం చేసినటువంటి కార్యంలో విశ్వాసం ఉంచుట ద్వారా నువ్వు దీవించబడతావు. So do we need to change our setting? కాబట్టి మన యొక్క సెట్టింగ్ ని మనం మార్చుకోవాలా? చెప్పండి. Is that the word of God? అది దేవుని వాక్యమా అండి? So do I need to change my setting? కాబట్టి నేను నా యొక్క సెట్టింగ్ మార్చుకోవాలా? Okay. Now when I read that word and I say, God, please bless me. అయితే ఈ యొక్క వాక్యం విన్న తర్వాత, ఈ మాట విన్న తర్వాత, ప్రభువా నన్ను దీవించు అన్నాను అనుకోండి, Either God is a liar దేవుడన్న అబద్ధికుడు or I am a liar. లేదా నేనన్న అబద్ధికుడిని. Who is a liar? ఇప్పుడు అబద్ధం ఆడేవారు ఎవరండి? Okay, I'll give you an example. ఒక ఉదాహరణ ఇస్తానండి. He is my son నేను ఆయన కుమారుణ్ణి. and he's studying in Bangalore in a university. అయితే బెంగళూరులో ఒక యూనివర్సిటీలో చదువుకుంటున్నాడు. He's calling me, నాకు ఫోన్ చేస్తున్నాడు. Dad, please send the money. నాన్నగారు నాకు డబ్బును పంపించండి, My college fees has to be paid. నా యొక్క కాలేజ్ ఫీజు కట్టాలి. So I told him, it's already put in your account. అయితే నేను చెప్తున్నాను, నీ అకౌంట్లో ఆల్రెడీ డబ్బులు ఉన్నాయి. Again he's calling up, ఆయన మళ్ళీ నాకు ఫోన్ చేస్తున్నాడు. Dad, please send the money. డాడీ దయచేసి డబ్బులు Are, పంపించు. did you go to the bank? అరే నువ్వు బ్యాంక్ వెళ్ళలేదా? Yeah, I went to the bank. ఆ బ్యాంక్ వెళ్ళాను. Did you get the money? డబ్బు తెచ్చుకున్నావా? They gave me a small slip, but they did not give me the money. మరి చిన్న స్లిప్ ఇచ్చారు, ఏదో కాగితం ఇచ్చారు కానీ డబ్బులు ఇవ్వలేదు. Are, did you put the check or what? అరే Did you నువ్వు give చెక్ them the చేసావా check? ఏంటి? No, I did not give. I was asking money, they did not give me. నేను వెళ్ళి డబ్బు అడిగాను కానీ డబ్బులు వాళ్ళు ఇవ్వలేదు నాకు. So just give the check. అయితే వెళ్ళి ఆ చెక్ ఇవ్వు. Next day again, Daddy, please put the money. మరుసటి దినం మళ్ళీ నాన్నగారు డబ్బులు ఇవ్వండి. Are, did you go to the bank? అరే నువ్వు బ్యాంక్ వెళ్ళావా? అవును. Did you give them the check? అది చెక్ ఇచ్చావా? Yes, Dad. I gave him the check. They gave me some bronze round thing. I threw it and I came. I said, I want the money, not this bronze coin. అయితే మరి నేను చెప్పింది ఏంటంటే, మరి నేను వారికి చెక్ ఇచ్చాను కానీ వారు ఏదో ఇత్తడిది ఈ విధంగా గుండ్రంగా ఉంది ఇచ్చారు, నేను పడేసి వచ్చేసాను. Are, Baba, that is the token number. అయితే అయ్యో అది నీకు ఇచ్చినటువంటి టోకన్ అని చెప్పాను. Tomorrow go to the bank. రేపటి దినం మళ్ళీ బ్యాంక్ వెళ్ళు. When they give you the token number, ఆ టోకన్ నీకు ఇచ్చినప్పుడు you wait there. నువ్వు అక్కడ ఆగు. When the call comes, ఎప్పుడైతే నీకు పిలుస్తారో, the number is called, అది ఒక పిలుపు వస్తుందో, you will get the money. ఆ నంబర్ పిలిచినప్పుడు నీకు డబ్బు వస్తుంది. Next day, మరుసటి దినము, Dad, డాడీ I love you. నేను నిన్ను ప్రేమిస్తున్నాను, Thank you for sending the money today. ఈ రోజు డబ్బు పంపించినందుకు వందనాలు. Hold on, today? ఈ రోజా?
I spent it 1 month back, నేను ఒక నెల రోజుల ముందే డబ్బు వేసాను కదా, but you did not go to the bank to withdraw it. కానీ దాని డబ్బు పొందుకోవడానికి నువ్వు బ్యాంక్ వెళ్ళలేదు. In the same way, what are we calling God every day? అదే రీతిగా మనం మన తండ్రి అయిన దేవుడు ఏం పిలుస్తున్నాము? Bless me, దీవించు, bless me, దీవించు, bless me. దీవించు. And he's saying, already blessed in Christ. ఆయన అంటున్నాడు కదా, నేను ఇప్పటికే నేను దీవించాను కదా. Do I need to change my setting, or God needs to change his ఇప్పుడు setting? దేవుడు అయిన సెట్టింగ్ మార్చుకోవాలా, నేను నా సెట్టింగ్ మార్చుకోవాలా? So is he saying some spiritual blessing or all spiritual blessing? కాబట్టి ఏదో కొన్ని ఆత్మీయ ఆశీర్వాదాలు అంటున్నాడా, అన్ని ఆశీర్వాదాలు అంటున్నాడా? Huh? With all spiritual blessing? But అన్ని are we believing? Hello, are we believing? కానీ మనం నమ్ముతున్నామా? We are not believing. మనం నమ్మడం I లేదా? will teach you now. ఇప్పుడు నేను మీకు నేర్పిస్తానండి. Just give me Ephesians 2:8. ఎఫెసీయులకు రాసిన పత్రిక 2:8. మీరు విశ్వాసము ద్వారా కృపచేతనే రక్షింపబడి ఉన్నారు. ఇది మీ వలన కలిగినది కాదు, దేవుని వరమే. Is this real? ఎస్, ఇది వాస్తవమా అండి? అవును. Okay. This is Indian 500 rupees, ఇది భారతీయ 500 రూపాయలు, which I want to give it to you. మీకు ఇవ్వాలని ఆశిస్తున్నాను. I said, this is Indian 500 rupees, ఇది భారతీయ 500 రూపాయల కాగితపు నోటు, which I want to give it to you. మీకు ఇవ్వాలని ఆశిస్తున్నాను. This is Indian 500 rupees. ఇది భారతీయ 500 రూపాయల నోటు, I want to give it to you. మీకు ఇవ్వాలని ఆశిస్తున్నాను. This is 500 rupees. ఇది 500 రూపాయల నోటు, I want to give it to you. మీకు ఇవ్వాలని ఆశపడుతున్నాను. Thank you, that is yours. It's not a joke. This is God who has given you that 500 rupees. It's yours. దేవుడే Well, మీకు 500 ఇచ్చారండి, తీసుకోండి. Now. Was this word given to everybody? ఈ వాక్కు లేదా ఈ వాగ్దానము అందరికి ఇవ్వబడిందా అండి? Did you see all the three moved into action? చూడండి, ముగ్గురు కూడా లేవపోయారండి. She nearly got up and then she settled down. ఆమె ఆల్మోస్ట్ లేచింది, మళ్ళీ కూర్చుంది. But when she came, she said, okay, she'll take, I'll be there. కానీ ఈమె మాత్రం వచ్చింది, లేచి తీసేసుకుంది. What about the others? మరి వేరే వారి సంగతి ఏంటండి? Was the promise for you as well? మీకు కూడా వాగ్దానం ఇవ్వబడిందా లేదా? You know what is a Christian life that we practice? చూడండి, మనం అనుదినం క్రైస్తవ జీవితంలో ఏమి అవలంబించుకుంటున్నామంటే, When God gives the promise, దేవుడు వాగ్దానం ఇస్తే we are sitting on the chair, మనం అలా చైర్లో కూర్చుంటున్నాం, never getting up, ఎప్పుడు కూడా పైకి లేవము, but saying, God, give me. కానీ ప్రభా ఇవ్వు, God, give me. దేవా ఇవ్వు, God, give me. దేవా ఇవ్వు, Give me. ఇవ్వు, Give me. ఇవ్వు, Give me. ఇవ్వు. Now I'm old. ఇప్పుడు నేను ముసలి పడైపోయాను, Give me. ఇవ్వు. All the tooth are gone. Teeth are పండ్లన్నీ gone. కూడా పోయినాయి కదండి, But never got it. కానీ ఏమి ఇంకా దొరకలేదండి. Why? ఎందుకు? There was no action from your side. ఎందుకంటే నీ సైడ్ నుండి ఎటువంటి స్పందన లేదు. Do you know what I did? నేను ఏం చేశాను తెలుసా అండి? Somebody will say he lost 500 rupees. అయ్యో 500 రూపాయలు పోయినాయి కదా I did not అనుకుంటున్నారు. lose 500 rupees. I invested 500 rupees in the kingdom of God. లేదండి, నేను 500 రూపాయలు కోల్పోలేను, కానీ దేవుని రాజ్యంలో 500 రూపాయలు విత్తాను. I just got 50,000 in my account. నా అకౌంట్లో 50,000 రూపాయలు వచ్చేసాయండి. Are you understanding? మీకు అర్థమవుతుందా? Okay, let's try one more time. సరే, మళ్ళీ ఇంకొకసారి మనం ట్రై చేద్దామండి. $2,000? Okay. No problem. Okay. Okay. This is not a joke. I've got 2,000 rupees. Real? Yes. You are not. He's so quick. You're not. You're a translator.
This is 2,000 rupees which I want to give it to you. చూడండి, మీకు ఇవ్వాలనుకుంటున్నటువంటి 2,000 రూపాయల నోటు. This is 2,000 rupees which I want to give it to you. మీకు ఇవ్వాలనుకుంటున్నటువంటి 2,000 రూపాయల నోట్ అండి. This is 2,000 rupees which I want to give it to you. మీకు ఇవ్వాలని అనుకుంటున్నాను 2,000 రూపాయల నోటు. This is 2,000 rupees which I want to give it to you. మీకు ఇవ్వాలని అనుకుంటున్నాను ఈ 2,000 రూపాయల నోటు. This is an excellent example. ఇది అతి శ్రేష్టమైనటువంటి ఉదాహరణ అండి. She came so close ఆమె ఎంత దగ్గరకు వచ్చేది and waiting, give me. ఇక్కడికి వచ్చి ఏం చెప్పింది తెలుసా అండి? ప్రభువా ఇవ్వవా, The ప్రభువా other ఇవ్వవా person అని saw, అంటుంది. ఆమె అక్కడ వచ్చేసింది, took, తీసుకుంది, she got it. ఆమె పొందుకుంది. Again, one more try. మళ్ళీ ఇంకొకసారి He's saying, take me also in this game, no. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. And that is what that word says. చూడండి, ఈ వాక్యం అదే అంటుందండి. It is by grace ఇది దేవుని కృప మూలంగా are you saved నేను చెప్తున్నది ఏంటంటే through faith. విశ్వాసం ద్వారా. What is grace? కృప అంటే ఏమిటి? You want healing, you want deliverance, you want anything from the kingdom of God, you can get it in one system only. నీవు దేవుని రాజ్యం నుండి విడుదల, స్వాతంత్రము, స్వస్థత If ఏది you don't పొందాలనుకున్నా practice the గానీ system, if you don't practice the system, you will never get it. ఒక నియమం ఉంది, ఆ నియమం ద్వారానే నువ్వు పొందుకోగలవు, ఆ నియమం బయట నువ్వు ఏం పొందుకోలేవు. You will be like this lady coming so close, ఈ యొక్క సోదరి ఎంత దగ్గరికి వచ్చింది, but she never got it. కానీ ఆమె ఏం పొందుకోలేదు. The other lady started late, ఇంకొక స్త్రీ మెల్లగా ఆరంభించింది, but got it. కానీ పొందుకుంది. And all the others saw it. వేరే వారు అందరూ చూశారు, But this was so heavy, కానీ ఇది ఎంత బరువు ఉందంటే never got up పైకి లేవటం లేదు. and stayed there all your life జీవితకాలం అంతా అక్కడే ఉన్నది, and never saw the glory of God. దేవుని మహిమను ఏమాత్రం చూడలేదు. That is an example of the church today, because the power is there, but the power is not being activated because of lack of unbelief. చూడండి, మరి ఈ రోజు సంఘం యొక్క పరిస్థితి ఎలా ఉందంటే, మరి శక్తి ఉన్నది, కానీ ఆ యొక్క శక్తి మనం చూడలేకపోతున్నాం, ఎందుకంటే విశ్వాసం లేని కారణంగా. If you really want to see, నువ్వు నిజంగా చూడాలనుకుంటే, tomorrow is Saturday, right? రేపు శనివారము, Tomorrow you see with your own eyes. రేపటిదిన మీరే వచ్చి చూడండి. Small children చిన్న పిల్లలు from 6 to 12 years old, 6 నుండి 12 సంవత్సరాల వయస్సు, in the morning from 10 to 2:30, ఉదయకాలము 10 నుండి 2:30 వరకు these children will be teaching the word of God. ఈ చిన్న పిల్లలు దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని బోధిస్తారు. From 3:30, 3:30 నుండి the same children ఇదే బిడ్డలు will do the healing service, వారి స్వస్థత సాంగ్యాన్ని నడిపిస్తారు, even casting out demons. దురాత్మలను కూడా వెళ్ళగొడతారు. You will see with your own eyes coming live online, people across the world coming for this healing session. మరి ప్రజలు ప్రపంచం అంతా నుండి కూడా ఈ యొక్క సాంగ్యంలోనికి వస్తారండి. Why is it working? ఎందుకు అది పనిచేస్తుంది? Wherever there is grace, ఎక్కడైతే కృప ఉంటుందో you mix your faith, మీ యొక్క విశ్వాసాన్ని కలపండి, there is always a manifestation. అక్కడ తప్పనిసరిగా క్రియ జరుగుతుంది. People who sat on the chair, మరి కుర్చీలో కూర్చున్నటువంటి వారు never got up. ఎప్పుడు కూడా పైకి లేవలేదు. Grace is available, కృప ఉంది, but that grace is never utilized. కానీ ఆ కృప వాడబడలేదు. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Hallelujah. హల్లెలూయా, Hallelujah. హల్లెలూయా. So write down the definition of grace. కాబట్టి కృప యొక్క అర్థాన్ని మీరు రాసుకోండి. Grace is కృప ఏమిటంటే God's willingness to use His power, His ability on my behalf, కృప అనగా on my behalf, even though I don't deserve it. నాకు యోగ్యత లేనప్పటికీ నాకు యోగ్యత లేనప్పటికీ నా వైపు నుండి దేవుడు తన యొక్క సామర్థ్యాన్ని, తన యొక్క శక్తిని ఆయన నిరూపిస్తూ ఉన్నాడు. Hallelujah. హల్లెలూయా. So what is grace? కాబట్టి కృప అంటే ఏమిటండి? God's willingness to use His power,
His ability on my behalf, even though I don't deserve it. నాకు యోగ్యత లేనప్పటికీ నా కొరకు దేవుడు తన యొక్క శక్తిని, తన యొక్క బలమును, తన సామర్థ్యాన్ని ఉపయోగించడానికి ఆశపడుతున్నాడు. We are not saved by grace alone. చూడండి, మనం కేవలం కృప ద్వారా మాత్రమే We రక్షించబడలేదు, are not saved by faith alone. మనం విశ్వాసం ద్వారా మాత్రమే రక్షించబడలేదు. But it's a combination of faith and by grace and faith. కానీ కృపతో విశ్వాసము ద్వారా మనం రక్షణ పొంది ఉన్నాము. So how does a person get grace? కాబట్టి ఒక వ్యక్తి ఏ విధంగా కృపను I పొందుతాడు? many times hear the prayer going like this: అనేక మంది అనేక సార్లు ఈ విధంగా ప్రార్థన చేస్తుంటారు. God give us the grace. దేవా మీరు మా కృపను దయచేయండి. Whenever you say God give us the grace, ఎప్పుడైతే ప్రభువా మీరు మా కృపను దయచేయని అంటున్నామో, it looks like God has stopped all the grace అంటే అది ఎలా ఉంటుందంటే దేవుడు కృపనంతటిని కూడా ఆపేశాడు. and God has got a ration shop. మరి దేవుడు ఒక రేషన్ షాప్ పెట్టుకొని కూర్చున్నాడు. For you 100 grams grace, మీకు ఒక 100 గ్రాముల కృప, Vijay 1 kg grace. బ్రదర్ విజయ్ గారికి 1 కిలో కృప, 10 grams only for you. మీకు ఒట్టి 10 గ్రాములే. Is that like that? అది అలా ఉంటుందా అండి? లేదండి. So how does a person get grace? కాబట్టి ఏ విధంగా కృప లభిస్తుంది? Because for me to see any kind of manifestation, ఎందుకంటే నేను దేవుని శక్తి ఏ విధంగా చూడాలనుకున్నా, any kind of supernatural, ఏ అసాధారణమైన శక్తి చూడాలనుకున్నా, first thing I need grace. మొట్టమొదటిగా నాకు కృప కావాలి. Without grace I cannot get anything. కృప లేకుండా నేను ఏమి పొందలేను. Mercy and grace, they go together. మరి కనికరము కృప అవి కలిసి వెళ్తాయి. Mercy is కనికరం అంటే when I deserve punishment, నేను శిక్షకు అర్హుడను, God cancels the punishment. దేవుడు ఆ యొక్క శిక్షను క్యాన్సిల్ చేస్తున్నాడు. That is called as mercy. అది కనికరం అంటున్నాం. When I deserve not to be blessed, నేను దీవించబడుటకు నేను ఎప్పుడైతే నేను ద్వారాలు మూసేస్తున్నానో, God gives me his blessing even though I don't deserve it. నేను యోగ్యుని కానప్పటికీ కూడా దేవుడు తన యొక్క ఆశీర్వాదాన్ని It is ఇస్తున్నాడు. called grace. అది కృప అంటున్నాము. This is a school. ఇది స్కూల్ అండి. When a student fails ఒక స్టూడెంట్ ఫెయిల్ అయితే for 10 marks, 10 మార్క్స్ కొరకు అన్నట్టుగా what does the teacher give? టీచర్ ఏం చేస్తుంది? Why not extra marks? ఎక్స్ట్రా మార్క్స్ ఎందుకు ఇవ్వదు? I failed. నేను ఫెయిల్ అయ్యాను అనుకోండి, Brother Vijay is the teacher. బ్రదర్ విజయ్ గారు టీచర్ He అనుకోండి, will give me 10 marks ఆయన నాకు 10 మార్కులు ఇస్తాడు, and pass me. పాస్ చేస్తాడు. He needs 1 mark నాకు ఒకే ఒక మార్క్ కావాలి to get distinction. డిస్టింక్షన్ రావడానికి. Will he give him? ఇస్తాడండి? ఇవ్వడంటండి. For me 10, for you nothing. 10 మార్కులు ఇస్తున్నారు కానీ నాకు ఒక్క మార్కు కూడా ఇవ్వడం లేదు. Grace is given only to those who are disqualified. కాబట్టి ఎవరైతే మరి తరిఫీదు ఉండదో, మరి And if యోగ్యత the ఉండదో devil, వారికి and if కృప the devil is telling you, ఒకవేళ సైతాన్ నీతో చెప్తుంది you made అనుకోండి, this mistake, this mistake, this mistake, tell the devil, thank you very much. Now I'm qualified to receive grace. ఇప్పుడు సాతాను నిన్ను చూపించి నువ్వు ఈ తప్పు చేసావు, ఈ తప్పు చేసావు, ఈ తప్పు చేసావు అన్నప్పుడు నీవు చెప్పాల్సింది ఏంటంటే చాలా వందనాలు, ఇప్పుడు నేను దేవుని కృప పొందడానికి యోగ్యుడను. They don't look any happiness, any joy. ఎంత సంతోషం, Such ఏం powerful ఆనందం లేదండి. truths are given. Are you all every meeting like this? ప్రతి సాంగ్యంలో మీరు ఇలాగే ఉంటారా అండి? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. When people look at you so serious, those who are coming inside the gate only will run out. చూడండి, ఈ విధంగా మీ ముఖాలు చూస్తే ఆ గేట్ల నుండి ప్రజలు పారిపోతారండి. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Can we smile? చిరునవ్వు నవ్వుదామండి. Can we talk? మాట్లాడుకోవచ్చా మనము? Come on. దయచేసి. So now, how to get the grace? కాబట్టి ఇప్పుడు ఏ విధంగా కృపను పొందాలి? Go to 2 Peter 1 verse 2. 2 పేతురు 1:2. తన మహిమను బట్టియు గుణాతిశయమును బట్టియు మనల్ని పిలిచిన వాని గూర్చిన అనుభవ జ్ఞానమూలముగా ఆయన దైవ శక్తి జీవమునకును భక్తికిని కావలసిన వాటినన్నిటినీ మనకు దయచేచున్నందున దేవుని గూర్చినట్టు No, only two. Grace and peace be what? Multiplied unto you. How? Through the knowledge of God. దేవుని యొక్క జ్ఞానాతిశయముని బట్టి మనల్ని పిలిచిన వాని గూర్చిన అనుభవ జ్ఞానము మూలముగా ఆయన దైవ శక్తి జీవముకును భక్తికిని కావలసిన వాటన్నిటిని మనకు దయచేయుచున్నది. And of Jesus our Lord. మన క్రీస్తు యేసు ప్రభు ద్వారా.
Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Let me share with you how this grace works. ఈ కృప ఎలా పనిచేస్తుందో నేను చూపిస్తాను. Are you all Christians? మీరందరూ క్రైస్తవులేనండి? I can ask question, no? You'll not get angry, no? Okay. Are you all Christians? మీరందరూ క్రైస్తవులా? Is there any Christian here who has got two hands? ఇక్కడ క్రైస్తవులకు ఎవరికైనా రెండు చేతులు ఉన్నాయండి? I will prove to you, you got no hands. నేను నిరూపిస్తాను మీకు రెండు చేతులు ఉన్నాయని. You are laughing the most, no? I'll teach you only. నువ్వు చాలా నవ్వుతున్నావు కదా, నీకే నేను బోధిస్తాను. You got hands? చేతులు ఉన్నాయా? I'll prove to you, you got no hands. మీకు చేతులు లేవని నిరూపిస్తాను. Is it a challenge? సవాలండి? How many of you say she has got two hands? ఎంతమంది అంటున్నారు మీకు రెండు చేతులు ఉన్నాయని? చేతులు ఎత్తండి. I will prove to you that she has got no hands. ఆమెకు అసలు చేతులు లేవు అని నేను నిరూపిస్తాను. You are on my side or their side? Your side. Praise God. Give me Mark 16, మార్క్స్ వార్త 16వ అధ్యాయము verse number 16. 16వ వచనం. నమ్మి బాప్తిస్మం పొందినవాడు రక్షింపబడును, నమ్మని వానికి శిక్ష విధింపబడును. He that believes or he that goes to church every day? హీ దట్ బిలీవ్స్. No, నమ్మి he that goes to church every day. నమ్మి చర్చికి వెళ్ళువాడు. చూడండి మీ బైబిల్లో ఏముందండి? నమ్మి రోజు చర్చికి వెళ్ళేవాడు రక్షింపబడును. He that prays every day. ప్రతిరోజు ప్రార్థించువాడు. He that preaches every day. ప్రతిరోజు ప్రసంగించువాడు. The Bible doesn't say that. బైబిల్ అలా చెప్పడం లేదు. In the Old Testament, పాత నిబంధనలో all your good works. నీ మంచి కార్యములన్నీ. In the New Testament, నూతన నిబంధనలో all the good works of Jesus, not yours. యేసు ప్రభు నీ మంచి కార్యములు, నీ మంచి కార్యాలు When you కాదు. believe in the good works of Jesus నీవు యేసు ప్రభు యొక్క మంచి కార్యాలు నమ్మితే, and you are baptized in him, ఆయన యందు నీవు బాప్తిజం పొందితే you are saved. నీవు రక్షింపబడ్డావు. But he that believeth not కానీ నమ్మని వానికి shall be damned. శిక్ష. Then 17వ వచనం. 17. These signs shall follow them that do fasting and praying. మరి నమ్మిన వారికి వలన వారు ఉపవాసం ఉంటుండగా ఈ సూచక క్రియలు కనబడును. My Bible is saying, these signs shall follow them that do fasting and praying. నా బైబిల్ ఏమంటుందంటే ఉపవాసం ఉండి ప్రార్థన చేసేటువంటి వారి ద్వారా ఈ సూచక క్రియలు జరుగును. ఇలా ఉందండి మీ బైబిల్లో? Huh? How many people believe if I fast more and I pray more, I'll get more power? ఎంతమంది నమ్ముతున్నారు నేను చాలా ఉపవాసించి చాలా ప్రార్థన చేస్తే నాకు ఇంకా శక్తి వస్తుందని? I used to believe that. నేను కూడా నమ్మేవాడినండి. And I would go on fasting and go on praying. నేను ఈ విధంగా ఎప్పుడు కూడా ప్రార్థిస్తూ ఉపవసించేవాడిని. Till one day the Lord showed me this. ఒకరోజు ప్రభు ఈ యొక్క వచనాన్ని నాకు చూపించారు. He said, signs and wonders follow not by your fasting and praying, but signs and wonders follow because you believe what Jesus finished for you on the cross. అయితే ఈ యొక్క ఉపవాసము ప్రార్థన ద్వారా ఈ యొక్క అద్భుత కార్యాలు సూచక క్రియలు జరగవు. కానీ యేసు ప్రభు సిలువ పని నువ్వు చేసిన కార్యం నీవు నమ్మినప్పుడు ఈ అద్భుత కార్యాలు నువ్వు చూస్తావు. Tell me in our everyday life, చూడండి మన అనుదిన జీవితంలో where is our focus? మన యొక్క ధ్యానం ఎక్కడ ఉంది, ధ్యాస ఎక్కడ ఉంది? The works of Jesus or your works? యేసు ప్రభుని కార్యంలా లేదా మనం చేసేటువంటి కార్యంలా? Wilson, tell me honest. Jesus' works or your works? మై వర్క్స్. Honest man. Tell me yours. మీరు చెప్పండి, మీరు My works ప్రతిరోజు or Jesus' works? యేసయ్య పని పైన మీ దృష్టి కేంద్రీకరిస్తారా, మీ పని పైన దృష్టి కేంద్రీకరిస్తారా? చెప్పండి. That's why you don't see the power. అందుకే మనం శక్తిని చూడలేకపోతున్నాం. What he's saying, ఆయన అంటున్నాడు, if you believe in my works, మీరు కనుక నా మాటలు నమ్మినట్లయితే what I finished for you on the cross, నేను మీ కొరకు సిలువ పని చేసిన కార్యము, not your works, నీ పనులు కాదు, not your works, నీ పనులు కాదు, his works, ఆయన పనులు, that is called as grace. అది కృప అంటున్నామండి. When you believe in that మనం ఆ కృపలో నమ్మినప్పుడు, and you mix your faith, నీ యొక్క విశ్వాసాన్ని కలిపినప్పుడు these signs will follow you. ఈ అద్భుత కార్యాలు జరుగుతాయి. In my name నా నామమున they shall cast out devils. వారు దయ్యములను వెళ్ళగొట్టెదరు. What's that shadow?
నీడ. Can you believe? Shadow. చూడండి, నీడ నమ్మగలుగుతున్నారండి? నీడ. Has anybody walked in the sun afternoon? మధ్యాహ్న కాలంలో ఎవరైనా ఎండలో నడిచారండి? Alone? ఒంటరిగా. Does the shadow follow you? నీడ మిమ్మల్ని వెంటాడుతుందా? Can you tell the shadow today take holiday? ఒకవేళ నీడ వెంటాడకపోతే మీరు హాలిడే తీసుకోవచ్చు. The shadow follows you. నీడ వెంట వస్తుంది కదా. In the same way, the one who believes in the word of God from his heart, signs and wonders follows him everywhere he goes. అదే రీతిగా ఎవరైతే ఈ యొక్క వాక్యాన్ని నమ్ముతున్నారో వాడు ఎక్కడ వెళ్ళినా సరే అద్భుత కార్యాలు, ఆశ్చర్య క్రియలు వారిని వెంటాడుతూ ఉంటాయి. I shared about grace and faith, nobody clapped. I shared about King Josephat, nobody clapped. I shared about Martha and Mary, nobody clapped. But when I said about the shadow, everybody clapped. చూడండి, యెహోషువ గురించి నేను చెప్పాను, ఎవరు చప్పట్లు కొట్టలేదు. అద్భుతాల గురించి చెప్పాను, ఎవరు చప్పట్లు కొట్టలేదు. మరి ఇంకా ఎన్నో చెప్పాను, చప్పట్లు కొట్టలేదు. కానీ ఇప్పుడు నీడ గురించి చెప్పిన వెంటనే అందరు చప్పట్లు కొడుతున్నారు. When does the shadow not follow you? మరి నీడ ఎప్పుడు నిన్ను వెంబడించదు? When you are walking in error. నీవు చీకటిలో నడిచినప్పుడు. When your belief is wrong, నీ యొక్క విశ్వాసము తప్పుగా ఉన్నప్పుడు signs and wonders will not follow you. అద్భుతాలు, ఆశ్చర్యకార్యాలు జరగవు. When you believe in the truth, నీవు విశ్వాసమందు సత్యమందు నమ్మినప్పుడు, even if you tell the signs and wonders don't follow me, నీవు అద్భుత కార్యాలను నన్ను వెంబడించొద్దు అన్నా కానీ they will still follow you. అవి నిన్ను వెంబడిస్తాయి. Then దాని తర్వాత they shall speak with new tongues. వారు నూతన భాషల్లో మాట్లాడెదరు. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. పాములను ఎత్తి పట్టుకొందురు, మరణకరమైనది ఏది త్రాగినా అది వారికి హాని చేయదు. They shall lay hands on the sick, రోగుల మీద చేతులు ఉంచినప్పుడు and they shall surely die. వారు మరణిస్తారు. మీ బైబిల్ అలా ఉందండి? Do you lay hands on the sick? మీరు రోగులపై చేతులు ఉంచుతారా? Every time? ప్రతిసారి Only ఉంచుతారా? your family? లేదా కేవలం మీ కుటుంబం మీదనేనా? చెప్పండి. Because there is no hand, I told you. ఎందుకంటే చేతులు లేవు కదా, నేను చెప్పాను కదా. ఎందుకు ఉంచారంటే చేతులు లేవు. If there are hands, you would have laid hands. చేతులు ఉంటే చేతులు ఉంచేవారు. What a miserable situation that we see in Christian families, especially Catholic families. చూడండి, క్రైస్తవ కుటుంబాలలో ప్రత్యేకించి కథోలిక కుటుంబాలలో ఎంత దుఃఖకరమైనటువంటి ఇటువంటి పరిస్థితులను చూస్తున్నాం. The child is suffering, మరి ఒక బిడ్డ మరి శ్రమలో ఉంటుంది. but the mother is looking for some priest, nun or a preacher, but she doesn't have hands. ఏదో మరి ఒక కుమారునికి కుమార్తెకి మరి రోగం వచ్చినప్పుడు ఆ యొక్క తల్లి మరి ఏదో గురువు, కన్యాస్త్రీ లేదా ఏదో ప్రసంగికుడు వచ్చి ప్రార్థన చేయాలని ఆశపడుతుంది, కానీ ఆ తల్లికి చేతులు లేవు. Imagine she has got the anointing, the power of God inside of her, but she never knows, and she has never laid hands on her own children because she never believed that there is power in her hand. చూడండి, మరి ఆ యొక్క తనలో ఉన్నటువంటి అభిషేకాన్ని, తనలో ఉన్నటువంటి శక్తిని ఆమె ఎప్పుడు కూడా ఎరగలేదు. ఎందుకంటే మరి ఒకవేళ ఎరిగినట్లయితే ఆమె చేతుల నుంచి ఏది స్వస్థత వచ్చేది. Everyone who is baptized in Jesus is anointed to cast out demon and heal the sick. That is our inheritance. That is our birthright. బాప్తిజమం పొందుకున్నటువంటి ప్రతి వాడు కూడా దయ్యములు వెళ్ళగొట్టుటకు, మరి అదే రీతిగా రోగములను స్వస్థపరచుటకు అది మనం క్రైస్తవులుగా స్వాస్థ్యం పొందుతున్నాము. How does a person get that power? ఏ విధంగా ఒక వ్యక్తి అటువంటి శక్తిని పొందగలడు? By your hard work. కష్టపడియా? You try that. మీరు అది ప్రయత్నించండి. Not even a headache will go. తలనొప్పి కూడా తగ్గదండి. But you believe in that word. కానీ నువ్వు ఈ మాట యందు నమ్మినట్లయితే That is called grace. అది కృప. When you mix your faith నీ విశ్వాసాన్ని by కలిపినప్పుడు saying, దీన్ని ప్రకటించడం Lord, ద్వారా, you said ప్రభా నీవు చెప్పావు in your name, నీ నామమున when I lay hands on the sick, నేను రోగులపై చేతులు ఉంచినప్పుడు they shall recover. వారు స్వస్థత I'm పొందుతారు. laying my hand నేను ఇప్పుడు చేతి upon ఉంచుతున్నాను my children, నా బిడ్డలపై, and in the name of Jesus, యేసు నామమున I declare them healed. వారు స్వస్థులనే Not ప్రకటిస్తున్నారు. because I'm good, నేను మంచివాడని కాదు, not because I prayed for 3 hours, నేను 3 గంటలు ప్రార్థించానని కాదు, because you said in the word. కానీ ప్రభా మీరు మీ వాక్యంలో చెప్పి Now ఉన్నారు. that grace and faith
ఆ కృప ఆ విశ్వాసము will bring forth the manifestation. అదే కార్యసిద్ధి జరిగిస్తుంది. Okay, I want somebody with arthritis. మరి కీళ్ళ నొప్పి ఎంతమందికి ఉందండి? కీళ్ళ నొప్పి. Good, come here. ముందటికి రండి. Yeah, sister in orange, the battle belongs to the Lord. Come. సోదరి మీరే ఆరెంజ్ లో రండి. Yeah, you got hands, right? No, I'm asking the other lady. You come, you come, you come. పైకి రండి. You can stand here. Brother, I can talk to her, no? Yeah, please come here. If she want, she can, come. Yeah, please come here. You got two hands. మీరు రెండు చేతులు కలిగి ఉన్నారు. When I said anybody has any arthritis, you are the first one to stand. Do you believe all that I spoke? Do you believe? Okay. Now watch this. Now watch this. I do not know any of them. చూడండి, వారు ఎవరో నాకు తెలియదు. I do not know her as well. ఈమె కూడా ఎవరో నాకు తెలియదు. When I gave that 500 rupees, ఇప్పుడు నేను ఎప్పుడైతే 500 రూపాయలు ఇచ్చానో I said I want to give it to you. నేను మీకు ఇవ్వాలని ఆశపడ్డానని చెప్పాను. There was she who got up and took it. ఆమె లేచి వచ్చి డబ్బులు తీసుకుంది. What I said was grace. నేను చెప్పింది కృప. You did not earn that 500. మీరు ఆ యొక్క 500 జీతంగా సంపాదించలేరు. But you went and took it. కానీ మీరు వెళ్ళి తీసుకున్నారు. It is your faith. అది మీ విశ్వాసం. Then I removed 2,000 rupees. దాని తర్వాత 2000 రూపాయలు తీశాను. She came up till here ఆమె ఇక్కడి వరకు వచ్చింది. and said give. ఇవ్వు అని అడిగింది. But she did not take it by force. ఆమె ఆ యొక్క ఒత్తిడి బలవంతంగా తీసుకోలేదు. That lady took it by force. కానీ ఆ స్త్రీ బలవంతంగా తీసుకుంది. Now this is what God is saying. ఇప్పుడు ప్రభు ఏమంటున్నారంటే, When you believe in me నీవు నా యందు నమ్మినట్లయితే and lay hands on the sick, రోగులపై చేతులు ఉంచినప్పుడు they shall recover. వారు స్వస్థతలు Is it పొందుతారు. my word? అది నా మాట అండి? Is it my word? అది నా మాట అండి? It's Jesus' word. అది యేసయ్య మాట. She has got two hands. ఈమెకు రెండు చేతులు ఉన్నాయి. She's going to hold this hand ఆమె ఈ చేతులు and ముట్టబోతుంది. she's going to hold the other hand. ఆమె చేయి కూడా ముట్టబోతుంది. And just like the electric power flows through this wire, ఈ వైర్ ద్వారా ఏ విధంగా అయితే విద్యుత్ ప్రవహిస్తుందో, in the same way when she's speaking God's word, అదే రీతిగా ఈమె దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని ప్రకటిస్తుండగా, believing in that promise, ఆ యొక్క వాగ్దానాన్ని నమ్మి the power of God will flow, దేవుని శక్తి ఈమెలో ప్రవహిస్తుంది. destroying the sickness in both of them. ఇద్దరిలో కూడా ఆ యొక్క రోగంని బంధిస్తుంది. Do you believe that? మీరు Stand నమ్ముతున్నారా? in the middle. Hold the hand. Yeah, you can give it to me. You speak English or Telugu? ఏ భాష మాట్లాడతారండి మీరు? హిందీ. ఓకే. హింदी. Hindi and Marathi. मी मराठी. तुमच्याशी मराठीत हे झाल्यानंतर बोलतो. बरोबर आहे? Listen attentively what she's saying. English? Okay. Close your eyes. కళ్ళు మూసుకోండి. Close your eyes. The power flows through you. Say this, Lord Jesus. Just give it the mic. Just hold the mic. Lord Jesus, Lord Jesus, I thank you I thank you for teaching me today. for teaching me today. The battle belongs to you. The battle belongs to you. Lord Jesus, Lord Jesus, please forgive me. please forgive me. All these years, All these years, I never believed I never believed that I'm anointed that I have anointed to heal the sick. to heal the sick. But today, Lord, But today, Lord, your word has set me free. your word has set me free. I set myself I set myself like Mary, like Mary, believing in you, Jesus. believing in you, Jesus. Lord Jesus, Lord Jesus, all this time,
All this time, my focus was my focus was on my works. on my works. But today, But today, I repent I repent. and I focus I focus what you have already finished what you have already finished on the cross. on the cross. Lord Jesus, Lord Jesus, grace says, grace says, all those who believe in you, all those who believe in you, these signs will follow them. the sins will follow them. These signs will These follow. signs will follow them. These miracles will follow them. These miracles will follow them. Lord Jesus, Lord Jesus, I choose to believe you. I choose to believe you, I am already baptized in you. that already attached in you. I am baptized in you. I baptized in you. In the name of Jesus, In the name of Jesus, I shall cast out demons. I shall cast out demons. In the name of Jesus, In the name of Jesus, I speak to this arthritis. I speak to this arthritis. I speak to the spirit of infirmity. I speak to this infirmity. Use infirmity. Use infirmity. You arthritis. You arthritis, I curse you. I curse you. I bind you. I bind you. And I cast you out I cast you out of this body. from this body. In the name of Jesus, In the name of Jesus, you have no more power, you have no more power, authority authority over this body. over this body. I command you, I command you, come out of her. come out of her. In the authority of Jesus, In the authority of Jesus, come out of her. come out of her. Come out of her. Come out of her. Right now, Right now. in the name of In Jesus. the name of Jesus. Spirit of God, Spirit of God, I thank you. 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 You said, You say, when I lay hands on the sick, when I lay hands on sick, they do recover. they to recover. In the name of Jesus, In the name of Jesus, I speak to all the bones, I speak to all the bones. be aligned now. Be alive now. Cartilages, Cartilages, be recreated. be recreated. Joints, Joints, be lubricated. be lubricated. In the name of Jesus, In the name of Jesus, be healed now. be healed now. Thank you, Jesus, Thank you, Jesus, for healing my sister. for healing my sisters. In Jesus' name, In Jesus' name, amen. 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 Now move your fingers. మీ చేతులు కదల్చండి ఇప్పుడు. Move your fingers. Give me that rosary. Move your fingers and keep saying, thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా, వందనాలు యేసయ్యా అని Now move చెప్తూ your wrist. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. No pain. Move your elbows. Thank you, Jesus. మో చేతులు మొత్తం కదలచ్చు. Thank you, Jesus. Thank you. Keep moving and say, thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Keep moving. Yes, it's completely loose. Come అవునండి, on. ఇప్పుడు విడుదల Come on. పొందుతున్నారు. విడుదల No pain. పొందుతున్నారు. ఏం నొప్పి లేదు. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Now, look చూడండి. over here. ఇప్పుడు See here. చూడండి. Do this. Okay. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Is it both hands or one hand? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy Spirit, I rebuke this infirmity and I command this body be completely loosed. Lord, I believe in a creative miracle. I believe in a creative miracle. You demon of arthritis, I curse you. I apply the blood of Jesus over this shoulder and I speak, be healed, be healed, be healed. Yeah, it's getting loosed. Yes, it's loose. Come on, it's loose. Yes, it's loose. Yes, it's loose. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. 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 Keep saying, thank you, Jesus. Jesus. The blood of Jesus. You demon of arthritis, you have no authority over her. Okay. Now. Close your eyes and say this. Lord Jesus, I choose to forgive everyone unconditionally. Whoever has hurt me, I bless them. I release them. And I ask forgiveness from everyone whom I have hurt.
I renounce you, Satan. All the demonic forces. You have no power, no right in this body because I belong to Jesus. This body belongs to Jesus. This body belongs to Jesus. Thank you, Jesus. Now move. You could not do that. You could not go beyond this. Yeah, you can take off your mask. You look so pretty now. Yeah. Yeah, I just could not move my hand completely, but now I can feel it. Yeah. After how many years? Actually, this is happening from past 7 years, and my husband is here. We just went to the doctor, and the reports have come, and she said the rheumatoid arthritis is too bad. Then my sister-in-law said that you have come here, and we wanted to come. That is why to meet you today. Did you come to meet me or did you come for the word? Yeah. Come on, move your hand. Yeah. You could not do that. I could not do it. There is slight pain, but still I can do it. Okay. Yeah. Do you want 100% deliverance or something you want to take it home? No, I want 100%. Okay. Look at Jesus on the cross. Yes, Lord. Keep looking at Jesus on the cross. Yes, Jesus. Look at his arms. Yes, Lord. Look at his shoulder. Yes, Lord. Wounded. Stop looking at yourself. Jesus. Say, Jesus, I love you. Jesus, I love you. Keep saying. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Listen. Open your eyes. Don't look here. Look at Jesus on the cross. Okay? Yeah. Jesus, I love you. Jesus, I love you. You know when you say Jesus, I love you, the kingdom of darkness hates that. Say that again. Jesus, I love you. Again. Jesus, I love you. Yes, Lord. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Keep saying. I love you, Jesus. Keep saying. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you, Master. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I love you, Lord. I love you, Jesus. Now say that. Praise the Lord. Praise the Lord. For you are good. For you are good. Your mercy endures forever. Your mercy endures forever. Praise the Lord. Praise the Lord. For you are good. For you are good. Your mercy endures forever. Your mercy endures forever. Praise the Lord. Praise the Lord. For you are good. For you are good. Your mercy endures Your forever. mercy endures forever. Praise the Lord. Praise the Lord. For you are good. For you are good. Your mercy endures forever. Your Come on, now you mercy do it. endures forever. Come on. Praise the Lord. For you are good. Your mercy endures forever. Keep doing it. Praise the Lord. Your mercy endures forever. Praise the Lord, for you're good. For you are good. Your mercy endures forever. Praise the Lord. For you are good. Your mercy endures forever. Yes, Lord. Now you're crying. The pain is gone completely. Thank you, Jesus. I want my husband to come. Husband, can you come here? There are two people coming. I got confused. Is this handsome your husband? Come on, do one thing. Take off your mask. I'm going to ask him to do something. Okay? And you are going to see the glory of God. I want you to take you in your arms, and I'm going to pray. Whatever bad memories are there will be washed in the blood. And you are going to take the bride brand new from the hands of God. Are you ready? And when he's going to hug you, don't think he's your husband. Believe you are in Jesus' arms, and whatever hurts, whatever you want to renounce, in a whisper, he should not hear, between you and Jesus, renounce anything that is not of the kingdom of God. Between you and Jesus. But you have to speak it
Not loudly. Let only Jesus know it, nobody else. Ready? By the time you finish, everything is over. Take her in your arms. Okay, if you don't mind, put your head that side so that I can see her expression. Yes. Father, come on, his husband, क्या है यार, husband को पकड़ने में भी शर्म आता है. Father, I thank you. Lord, you have made them one flesh. And what you have joined together, Lord, is forever. And right now, Father, in the name of Jesus, whatever is not of the kingdom of God is destroyed in the holy presence. And I thank you, Lord, that as they hold each other in each other's arms, Spirit of God, you are working a great miracle inside of them. All the hurts, all the bad memories, whoever is the cause, everybody, they both choose to forgive each other. They choose to forgive everyone. And this marriage, Satan, you have no more power over this relationship. It is completely destroyed. Every demonic force is destroyed. And as she was saying, praise the Lord for your good, your mercy endures forever. Every demon is confused and demons are fighting among themselves. And Lord, as King Joseph, in the same way, Lord, blessings after blessings upon their finances, blessings upon their relationship. Everything has changed in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Arthritis, you have no more power over her. I curse you and I destroy you right from the root. Angels, I speak to you. Bring forth her salvation right now. Bring forth that healing right now. This is her inheritance because she is the heir of the heavenly kingdom. In Jesus' name, amen. Praise God. Now, huh? Why do you go down? You can lift it halfway. Down, up, down, up. Tomorrow when you go to the doctor, show the doctor. And then you say, the doctor will say, what happened? How did this happen? Say you met a compounder who led you to Jesus. Not this compounder, this compounder. Are you happy? Yes, very happy, and I'm very grateful to God. Just give her the mic. Are you Swami? Yeah, tell us. Yeah, I'm very happy. I'm very grateful to God because I really trust. I love Jesus, and I had that confidence that because even when I was sitting there and just listening to you, my husband was continuously looking at me. My left knee was actually aching, but by the time I came walking here, I could climb up easily. And now check on No, nothing. By the time I could climb up itself, I was okay. Because he was looking at me there and he was thinking I need some help, but I walked all alone and I came. So now no more massaging. Because today only I brought 1 month medicine for her. Just today only I had gone to the doctor in the morning. So you need And she was you need to get medicine or you need to get the truth. Truth. Praise God. Don't worry, I'm there. आता आपण तुमचं काम करूया. या यू ऑल कॅन गो. थँक्यू. काय झालंय तुम्हाला? पार्किन्सन आहे 10 वर्षापासून. आता बघितलं काय झालं? हो बघितलं. आता तुमच्यामध्ये पण होणार की नाही? हो होईल. होईल ना? होईल. होईल की झालं? नाही नाही होईल. प्रभू बोलतो विश्वास करा की ते झालंय. झालंय झालं. झालंय. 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 हो झालंय. दोय बन ठेवा. बोला, ए प्रभू येशू, हे प्रभू येशू, मी तुम्हाला धन्यवाद देते. मी तुम्हाला धन्यवाद देते. ए प्रभू येशू, हे प्रभू येशू, तुम्ही माझ्या हृदयामध्ये जीत आहेत. तुम्ही माझ्या हृदयामध्ये येत आहे. आणि हे जे पार्किन्सनची आजारी पण आहे, हे बाकीचं जे आजारीपण आहे त्याला मी श्राप देते. त्याला मी शाप देते. प्रभू येशूच्या नावाने. प्रभू येशूच्या नावाने. माझं शरीर माझं शरीर प्रभू येशूचं आहे. प्रभू येशूचं आहे. सैतान, सैतान, तुला या शरीरावर कसलाच अधिकार नाहीये. तुला या शरीरावर कसलाच अधिकार नाहीये. प्रभू येशूच्या नावाने. प्रभू येशूच्या नावाने मी मुक्त झाली आहे. मी मुक्त झालेले आहे. माझ्या
माझ्या शरीरमध्ये माझ्या शरीरामध्ये प्रभूचं प्रेम वाहत आहे, प्रभूचं प्रेम वाहत आहे, प्रभूचं पवित्र रक्त वाहत आहे प्रभूचं पवित्र रक्त वाहत आणि प्रभू आहे येशूने मला मुक्ती दिली आहे. आणि प्रभू येशूने मला मुक्ती केलेली आहे. मी प्रभू येशूची प्रेम करते आहे. मी प्रभू येशूवर प्रेम करते आहे. माझ्या जीवनामधलं सर्व भीती पण निघून गेलं माझ्या जीवनातलं सर्व भीती पण निघून गेलं आणि मी बरी झाली आहे, आणि मी बरी झालेली आहे, संपूर्ण बरी झाली आहे. संपूर्ण बरी प्रभू झालेली येशूच्या आहे. घायाने मी बरी झाली आहे. प्रभू येशूच्या घायाने मी बरी झाली आहे. माझ्यामधली आजारी माझ्यामधला आजार जाऊन त्या क्रूसमध्ये ठोकलं गेलं आहे. जाऊन त्या क्रूसमध्ये ठोकलं गेलं आहे. मला प्रभूने मुक्ती दिली आहे. मला प्रभूने मुक्ती दिलेली मी आहे. तुम्हाला धन्यवाद देते. मी तुम्हाला धन्यवाद मी देते. तुमच्याशी प्रेम मी करते. तुमच्याशी प्रेम करते. हे प्रभू येशू, हे प्रभू येशू, तुम्हीच माझे परमेश्वर आहात. तुम्हीच माझे परमेश्वर आहात. मी तुम्हाला धन्यवाद मी देते. तुम्हाला धन्यवाद देते. आमेन. आमेन. आता इकडे चाला ना, आमेन. मस्त पैकी चला चला, घाबरू नका, चला एकदम फास्ट चला. परत या चला. लुक एट अस लाफिंग. आफ्टर लॉंग टाइम शी इज वॉकिंग. जरा खाली जा. यू कॅन टेक ओव्हर हियर. ताई असा फास्ट चला. सोडा. झालं पकडायचं, झालं. चला जरा फास्ट. कम ऑन मिलिटरी. चला फास्ट. आणखीन फास्ट. एकदम मार्चिंग ठक ठुंग ढुंग. आता कसं वाटते? बरं वाटते. Praise to God. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. मला बरं केलं देवाने. चाला ना जरा चांगलं नाही. मला पण मजा येते बघायला तुम्हाला. Can we give the Lord a big hand? Hallelujah. యాక్చువల్లీ నేను వచ్చేటప్పుడు ఆంటీని తీసుకొని వచ్చాను. చాలా ఆయాసంతో 2 times 3 times మేము ఆగి వచ్చాం బ్రదర్. We stopped. She's unable to walk. She's not able to walk. Go up till the chair and come back. Fast चालायचा. Fast. एकदम It's fast. a living miracle which I am seeing. So praise to God. जोरात, Everyone fast. have a gift clap to God, not for us. Fast चाला. Fast. Thank you Jesus. एकदम फास्ट. परत या प्रभू येशूच्या नावाने. Amen. परत. प्रेज गॉड. बघा प्रेज गॉड. हालेलुया. लुक एट द मिलिटरी मॅन, मिलिटरी वुमन, soldier of God. She is suffering for a long time, brother. How many years? Auntie, how many years? कितने माने? 10 years. डॉक्टर के पास गए, कोई भी बोले ये ऐसे रहता बोल के. आज एकदम बिल्कुल जीसस ने ठीक कर दिया. आमीन. आमीन. हालेलुया. एक साइड में कृपा, दूसरे साइड में विश्वास, दोनों मिलता है तो होता है चमत्कार. आमीन. हमने क्या बड़ा प्रार्थना किया? जो प्रभु ने वचन दिया वही प्रार्थना किया. प्रेज गॉड. माय टाइम इज अप. एक 5 मिनट देना. Hey, you got hands now? Yes, I have got hands. Are you going to use them? Yes, sure. Hallelujah. 1 Corinthians 15:10. మొదటి కొరింథీలు 15:10. 1 Corinthians 15:10. మొదటి కొరింథీలు 15:10. అయినను నేనేమై ఉన్నానో అది దేవుని Easy? కృప వలననే. Now tell me what happened just now. Is it easy or difficult? చూడండి, ఇప్పుడు ఏదైతే జరిగిందో కార్యము అది చాలా సులువా
కష్టతరమా? చెప్పండి. ఈజీ. Easy if you believe. మనం విశ్వాసం ఉంచినట్లయితే అది చాలా సులువు. Did we ask God to heal her? ఆమెను స్వస్థపరచమని ప్రభుని అడిగి ఉన్నామా? No. లేదు. Did we speak the promise of God? మనము దేవుని యొక్క వాగ్దానాన్ని మనం ఉచ్చరించి ఉన్నామా? All the promise of God is the grace of God. దేవుని యొక్క వాగ్దానము, దేవుని కృప. What did we write there? What is grace? మరి కృప అంటే మనం ఏం రాసుకున్నాము? Grace is కృప అంటే God is always willing to use His power, His ability on my behalf, even though I don't deserve it. నాకు యోగ్యత లేనప్పటికీ నా తరఫున దేవుడు తన యొక్క సామర్థ్యమును, తన యొక్క బలమును వాడాలని ఆశపడుతున్నారు. So what is my job? కాబట్టి నేనేం చేయాలి? Search the Bible for the promises. మరి వాగ్దానముల కొరకు దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని Believe in the finished works of Jesus. మరి యేసు ప్రభు ముగించినటువంటి కార్యములను నమ్మాలి. Exercise my faith by speaking. మరి మాటలు మాట్లాడడం ద్వారా నా విశ్వాసాన్ని ప్రకటించాలి. And the Spirit of God does the job. దేవుని ఆత్మ కార్యమును జరిగిస్తున్నాడు. Look at 1 Corinthians 15:10. మొదటి కొరింథీయులు 15:10. Okay. అయినను నేనేమై ఉన్నానో అది దేవుని కృప వలననే అయ్యున్నాను, మరియు నాకు అనుగ్రహింపబడిన ఆయన కృప నిష్ఫలము కాలేదు. కానీ వారందరికంటే నేను ఎక్కువ ప్రయాసపడినది నేను కాదు, నాకు తోడు ఉన్న దేవుని కృపయే. By the grace of God I am what I am. నేను ఏమై ఉన్నానో అది దేవుని కృప వలనై ఉన్నాను. I am not the great I am. నేను గొప్పవాడిని కాదండి. But by the grace of God, కానీ దేవుని కృప ద్వారా Jesus is calling me anointed. యేసు ప్రభు నన్ను అభిషిక్తుడు అని పిలుస్తున్నాడు. Jesus is calling me that I can cast out demons because I believe in him. నేను ఆయనందు నమ్ముతున్నాను కాబట్టి నేను దయ్యములను వెళ్ళగొడతానని యేసు ప్రభు చెప్తున్నారు. Jesus is saying to me, your hands are anointed, when you lay hands on the sick they shall recover. మరి రోగులపై నువ్వు చేతులు ఉంచినప్పుడు వారు స్వస్థత పొందుతారని యేసు ప్రభు నాకు చెప్తున్నారు. She could not even move a hand. ఆమె చేయి చూడండి కొంచెం కదల్చలేదు. But when the hand was kept, కానీ ఎప్పుడైతే చేయి ఉంచబడిందో the grace of God began to move. దేవుని కృప ఆమె మీద కదలాడింది. With the faith of God. దేవుని విశ్వాసం ద్వారా What happened? ఏం జరిగింది? The result. చూడండి, మీరు ఫలితం చూశారు. Look at what Paul is saying. చూడండి పౌలు ఏమంటున్నాడు? I have killed so many people. నేను అనేక మందిని చంపిన వాడిని. I deserve to be punished. నేను శిక్షార్హుడను. But God, instead of punishing me, కానీ దేవుడు నన్ను శిక్షించేదానికి బదులుగా blessed me with mercy and grace. నన్ను కృపతోను కనికరంతోను దీవించి ఉన్నాడు. In the natural, మరి ప్రకృతి సహజంగా I am a murderer. నేను మర్డర్ చేసిన వాడిని. I deserve punishment from God. మరి దేవుని యొద్ద నుండి శిక్షకే నేను అర్హుడను. But by the grace of God, కానీ దేవుని కృప ద్వారా He is the one who qualified me. ఆయన నన్ను అర్హుడిగా And చేశాడు. when God said I am qualified, నేను అర్హుడు. this lady in orange. మీ వయసు ఎంత? But I am told never ask a lady her age. అయితే మీ I'm వయసు 39 years. వయసు అడగొచ్చు కానీ I'm ఎప్పుడు 39 అడగొద్దు. years old. 39. Okay. When were you baptized? మీరు బాప్తిస్మం ఎప్పుడు పొందుకున్నారు? I think 2098. So you are a convert. No, I was born Christian. So when did you get baptism? 98. Okay, you are not in a Catholic faith. No. From some, so you got baptized in 98. Protestant, yes. Okay, 98, 2008, 2018, means 23 years before you were baptized. అయితే మీరు బాప్తిజం పొందుకునే దానికి ముందు 23 సంవత్సరాలు. So 23 years you wasted all the grace. కాబట్టి 23 సంవత్సరాల కృప అంతటిని కూడా వ్యర్థపరచుకున్నారు. How many people would have got saved? How many people would have got healed? How many people would have got delivered? ఎంత మంది దేవుని ద్వారా నీ ద్వారా స్వస్థత పొందుకునేవారు, విడుదల పొందుకునేవారు, దీవించబడేవారు. Paul is saying, పౌలు అంటున్నాడు, when God gave me the grace, దేవుడు నాకు కృప ఇచ్చినప్పుడు I got born again. నేను తిరిగి జన్మించాను. And Jesus became my Lord, God and Savior. యేసు ప్రభు నా ప్రభు, దేవుడు రక్షకుడుగా From మారిపోయాడు. the very next moment I began to preach that Jesus Christ is the Savior of the world. మరుసటి నాడు నుండి యేసు ప్రభు లోక రక్షకుడని ప్రకటిస్తూ వచ్చాను. Day and night I did not allow the grace of God to go wasted. దివారాత్రములు దేవుని యొక్క కృప నేను నిరర్ధకం కానివ్వలేదు. What about us? మన సంగతి ఏంటండి?
What about us? మన సంగతి ఏమిటి? Is grace going wasted? మరి కృప వ్యర్థమవుతుందా? The grace to receive the healing was there. ఈ రోజు మీరు పొందినటువంటి ఆ స్వస్థత అనే కృప. The moment I asked anybody with arthritis, మరి ఎవరు ఆర్థరైటిస్ కీళ్ళనొప్పి ఎవరికి ఉందని చెప్పినప్పుడు she quickly stood up. ఆమె అకస్మాత్తుగా లేచింది. What happened to the grace? ఆ కృపకి ఏమైంది? Went and destroyed that arthritis. అది వెళ్ళి ఆమెలో ఉన్నటువంటి Faith, but without a scripture, there is no grace. మరి ఎవరో విశ్వాసంతో కార్యము జరిగినచ్చినా కానీ కృప లేకపోతే, వాక్యం లేకపోతే ఏం జరగదు. The first thing that you need is, కాబట్టి మొట్టమొదటి కావాల్సింది, before you start praying, నువ్వు ప్రార్థన చేసేదానికి find what the scripture says. లేఖనం ఏమంటుందో అది వెతకాలి. Whatever the scripture says, లేఖనం ఏమైతే అంటుందో is a gift from God. అది దేవుని నుండి వస్తున్న It వరము. is a gift from God. అది దేవుని వరమై ఉన్నది. It is a gift from అది God. దేవుని వరమై ఉన్నది. And you believe in that gift of God. నీవు దేవుని వరమందు నమ్ముతున్నావు. That is what he says. అదే వాక్యం అంటుంది. The grace that was given to me మనకి ఇవ్వబడినటువంటి కృప has not gone in vain. అది వ్యర్థం కాలేదు. Day and night I preach the gospel. దివారాత్రములు నేను సువార్తను I ప్రకటిస్తూ use the వచ్చాను. grace to destroy the works of the devil. సైతాను క్రియలను నాశనం చేయడానికి దేవుని కృపను వాడి I ఉన్నాను. brought the lost soul into the kingdom of God. నశించిన ఆత్మలు దేవుని రాజ్యంలోనికి నడిపించాను. That is what Paul is saying. అదే పౌలు అంటున్నాడు. What are you doing? మీరేం చేస్తున్నారు? You sing that hymn, Holy Spirit, come with your fire. పరిశుద్ధాత్మదేవా నీ అగ్నితో నా మీదకి రండి అని పాట And పాడుతున్నాము. then what do you do? దాని తర్వాత ఏం చేస్తారు? Go home ఇంటికి వెళ్ళిపోతారు. and next week come back మళ్ళీ మరుసటి వారం వస్తారు. and ready to sing again. మళ్ళీ పాడడానికి మళ్ళీ సిద్ధమైపోతారు. The real Christian నిజమైన క్రైస్తవుడు comes to a prayer meeting మీ ప్రార్థన కూటానికి వస్తాడు. because this is your petrol pump. ప్రభు ఇది నీ పెట్రోల్ పంప్. Christians are the only people క్రైస్తవులు మాత్రమే who fill their petrol in a petrol pump మరి పెట్రోల్ పంప్ లో పెట్రోల్ నింపుకుంటారు. and they keep driving the car in the petrol pump. ఆ పెట్రోల్ బంక్ లోనే ఆ కార్ తిప్పుతూ ఉంటారండి. The early church, మరి ఆది క్రైస్తవులు when they got the petrol, ఎప్పుడైతే వారు పెట్రోల్ they నింపుకున్నారో went out, వారు బయటికి వెళ్ళారు. preached the gospel స్వార్థ and ప్రకటించారు. brought the lost to the petrol pump. మరి నాశనమైనటువంటి వారందరినీ కూడా మరి పెట్రోల్ పంప్ దగ్గర తీసుకొచ్చారు. Sir, yeah. సరేనా అండి? Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Anyway, they have decided not to talk to me. ఏదేమైనా కానీ మీరు నాతో మాట్లాడారని నిర్ణయించుకున్నారు. The grace which was bestowed upon me నా మీద ఉంచబడినటువంటి ఈ కృప was not in vain, నిరర్థం కాలేదు. but I labored more abundantly than they all. కానీ వారి అందరికంటే నేను ఎక్కువగా ప్రయాసపడి తిని. The 12 on this side, one got lost, Judas. 11 on this side. మరి 12 మందిలో ఒకడు నాశనం అయిపోయి ఉన్నాడు. 11 మంది ఉండి ఉన్నారు. And Paul on this side. పౌలు ఇటువైపు ఉంటున్నాడు. These people actually saw Jesus in flesh and blood, touched him. యేసు ప్రభుని ఈ 11 శిష్యులు రక్త మాంసంలో చూస్తున్నారండి. Paul had never seen Jesus, పౌలు ఎప్పుడు యేసు ప్రభుని చూడలేదు. but he came to know Jesus కానీ యేసు ప్రభుని తర్వాత ఎరిగి ఉన్నాడు. through the scriptures లేఖనము ద్వారా and the Holy Spirit. పరిశుద్ధాత్మని ద్వారా. And what revelation he received, ఆయన పొందుకున్నటువంటి మర్మం he ఏమిటంటే is saying, I worked more than all the apostles put together who saw Jesus in flesh and blood. I never saw Jesus in flesh and blood, but I saw him in the spirit through the scriptures. అయితే మరి ఈ యొక్క 11 శిష్యులు కూడా రక్త మాంసంలో యేసు ప్రభుని చూస్తున్నారు. కానీ వీరందరికంటే ఎక్కువగా నేను ప్రయాసపడి ఉన్నాను. ఎందుకంటే నేను యేసు ప్రభుని లేఖనముల ద్వారా కనుగొన్నాను. I did not allow the grace to go in vain. కాబట్టి ఈ యొక్క కృప నిరర్ధకము కానివ్వలేదు. When I labored, నేను అందరికంటే ఎక్కువగా the grace of God దేవుని కృప వలన confirmed the ప్రయాసపడినాను. word that I preached నేను ప్రసంగిస్తున్న ప్రసంగం అనే సూచక with క్రియలతో, accompanying signs and wonders. సూచక క్రియలు అద్భుత కార్యముల And ద్వారా the labor that I put in నేను వేసిన ప్రయాసము was not my own, నా సొంతం కాదు, was not my own, నా సొంతము కాదు, but it was the grace of God which was with me. కానీ దేవుని కృప నాతో ఉండి ఉన్నది. When you sang the first song మీరు మొట్టమొదటి పాట పాడినప్పుడు and you started 2 Chronicles 20, రాజుల దినవృత్తాలు 20వ అధ్యాయము. I had prepared my teaching, చూడండి నేను నా ప్రసంగాన్ని but the Lord said, సిద్ధపరచుకున్నాను. preach what she sang. ప్రభు అన్నారు ఆమె ఏ పాటతో పాడుతుందో అది నువ్వు So I am ప్రసంగించు. here to preach what I want, or am I here to preach what the Lord wants me to preach? కాబట్టి చూడండి నేను కావాల్సింది నేను బోధించాలా లేదా ప్రభు చెప్తూ నేను బోధించాలా? The grace is given to me కృప నాకు ఇవ్వబడింది. to stand here and preach the gospel. ఆ యొక్క కృప ద్వారా నేను సువార్త బోధిస్తున్నాను. The grace is given. కృప నాకు ఇవ్వబడింది. All I have to do is move by faith. నేను చేయవలసిందల్లా విశ్వాసము ద్వారా. And the word of God is saying, దేవుని వాక్యం అంటుంది Ephesians 2:8, ఎఫెసీయులు 2:8, for by grace are you saved through faith,
విశ్వాసము ద్వారా కృప చేత రక్షింపబడి ఉన్నారు. And that not of your good works. ఇది మీ మంచి కార్యముల వలన కలిగినది కాదు. Not of your good works. నీ మంచి కార్యములు కాదు. Not of your fasting and praying. నీ ఉపవాస ప్రార్థనలు కాదు. But it is a gift of God. కానీ అది దేవుని వరమై ఉన్నది. God is the one దేవుడే ఏకమై who ఉన్నాడు. gave you the power to believe. ఈ విశ్వాస నమ్మకం ఉంచడానికి దేవుడు నీకు శక్తినిచ్చి ఉన్నాడు. God is the one దేవుడే who opened your heart to believe. నీ యొక్క హృదయాన్ని తెరిచి ఉన్నాడు నమ్మకం God ఉంచడానికి. is the one దేవుడే who gave you the understanding. నీకు మరి అర్థం చేసుకోవడానికి శక్తినిస్తున్నాడు. That is why Paul says, అందుకే పౌలు అంటున్నాడు, in the Old Testament పాత నిబంధనలో a person could boast ఒక వ్యక్తి మరి డంబించవచ్చు. because blessings were depending on his works. ఎందుకంటే ఆశీర్వాదాలన్నీ కూడా ఆయన చేసే But in the New Testament, కానీ నూతన నిబంధనలో the blessing never depend on your works. మరి మన కార్యములపై ఆశీర్వాదాలు It ఆధారపడలేదు. depends on how much can you believe. కానీ నువ్వు ఎంత నమ్ముతున్నావో దానిపై How ఆధారపడి much can you ఉన్నది. believe? ఎంతగా నువ్వు నమ్ముతున్నావు, How much can you believe? ఎంతగా నువ్వు నమ్మగలవు. Now if I have to remove another 2,000 చూడండి, నిజంగా చెప్పాలంటే నీకు 2,000 ఇవ్వచ్చు. and I'm going to say the same thing నేను మళ్ళీ అదే మాట and చెప్తాను. you are sitting in that place, మీరు అదే కుర్చీలో కూర్చుంటారు. what is your belief? నీ విశ్వాసం ఏమై ఉన్నది? After showing 2 times, 2 సార్లు చూపించిన I'll తర్వాత have to keep on giving you the money, ఈ విధంగా నేను ఇస్తూ ఉంటాను. but if you don't understand, మీకు అర్థం కానట్లయితే your life will never have anything supernatural. మరి మీ జీవితంలో ఎటువంటి అసాధారణమైన విషయం కలిగి ఉండరు. Grace is a free gift of God. కాబట్టి ఈ యొక్క కృప దేవుని యొక్క ఉచితమైన And today కృప. we learned grace is multiplied కాబట్టి ఈ రోజు మనం నేర్చుకున్నాము ఈ కృప Through the knowledge of విస్తరించబడుతుంది God. దేవుని యొక్క ఆజ్ఞ ద్వారా, and through our Lord Jesus Christ. మన యేసుక్రీస్తు ప్రభు ద్వారా. Why am I preaching for so long? ఎందుకు ఇంతకాలం నేను ప్రసంగిస్తున్నాను? When you get the knowledge of God, నీవు దేవుని యొక్క జ్ఞానం సంపాదించినప్పుడు grace is overflowing. కృప పొంగి పొర్లుచున్నది. All you need to do is నీవు చేయవలసిందల్లా ఏంటంటే just agree with that grace. నీవు ఆ యొక్క కృపతో అంగీకరించాలి. Just believe in that grace. ఆ యొక్క కృపను విశ్వసించాలి. Believe in what is being preached. ఏదైతే ప్రసంగిస్తున్నామో నమ్మాలి. And the next moment, మరుసటి క్షణమే you don't need to do anything. మీరు ఏమి చేయనవసరం లేదు. Okay, last. చివరిగా Acts 14, అపోస్తల కార్యం 14వ అధ్యాయము verse number 8. verse 8. Brother Vijay, I'm sorry here. You know, I am extremely sorry. Okay, give me 5 minutes. అతడు పుట్టినది మొదలుకొని కుంటివాడై ఎన్నడూను నడవలేక కూర్చుండి ఉండువాడు. There was a certain man at Lystra, impotent in his feet, being a cripple from his mother's womb, who never had walked, who never had walked. ఈయన తన జీవిత కాలం అంతయు ఎన్నడూ నడవలేదండి. The same heard Paul speak, అతడు పౌలు మాటలాడుట వినెను. who steadfastly beholding him పౌలు అతని వైపు తేర చూచి and perceiving విశ్వాసం ఉండను అని గ్రహించి that he had faith to be healed. స్వస్థత పొందుటకు He had faith to be healed. విశ్వాసం పొందుటకు విశ్వాసం ఉందని గ్రహించి Paul said with a loud voice, పౌలు బిగ్గరగా ఈ విధంగా అంటున్నాడు, stand upright on your feet. నువ్వు లేచి నడువుము. And the man said to Paul, ఆ యొక్క వ్యక్తి పౌలుతో అంటున్నాడు, are you blind? నీవు Are you gone out of your senses? నీవు నీ మనసు కోల్పోయావా? Don't you know that I'm crippled from my mother's womb? నీకు తెలీదా నా తల్లి గర్భం నుండి నేను ఈ విధంగా ఉంటున్నాను? What are you telling? Stand up. నువ్వు లేచి నడవని ఎలా All చెప్తున్నావు? my life I've never stood up. నా జీవిత కాలం అంతా కూడా నేను లేచి Why are you నడవలేదు. telling me to stand up? ఎందుకు లేచి నడవమని అంటున్నావు? You go home. నువ్వు ఇంటికి వెళ్ళు. Did the man say anything? ఆ మనిషి ఏదైనా చెప్పాడండి? The Bible says he leaped up and walked. బైబిల్ అంటుంది ఆయన గంతులు వేసి నడవసాగెను. Isn't it a wonderful miracle? అది అద్భుతమైన ఆశ్చర్యక్రియలు కదండి. God healed this man. దేవుడి యొక్క వ్యక్తిని స్వస్థపరిచాడు. God healed this man. దేవుడి వ్యక్తిని స్వస్థపరిచాడు. God healed this man. ఈ వ్యక్తిని దేవుడు How many of స్వస్థపరిచాడు. you say God healed this man? ఎంతమంది అంటున్నారు దేవుడి వ్యక్తిని స్వస్థపరిచాడని చేతులు ఎత్తండి. What about you? మీరేమంటున్నారు? She's saying, why is he after me? Okay, you know why I'm after you? Because you got a great potential inside of you to do the very job that I'm doing.
చూడండి, నేను ఊరికే మీ వైపు ఎందుకు చూసి చెప్తున్నానంటే, నేను ఏ కార్యాలు చేస్తున్నానో ఆ కార్యాలు చేయడానికి మీరు ఆ సామర్థ్యాన్ని కలిగి ఉన్నారు. How many of you believe Paul healed him? ఎంతమంది నమ్ముతున్నారు పౌలు ఆయనను స్వస్థపరిచాడని చేతులు ఎత్తండి. Okay. How many of you believe that man's faith healed him? ఎంతమంది నమ్ముతున్నారు ఆ యొక్క వ్యక్తి యొక్క విశ్వాసం స్వస్థపరిచిందని? Now my question to you is, ఇప్పుడు నా ప్రశ్న ఏమిటంటే, have you ever read in the Bible when Jesus healed somebody, he said, go in peace, I've healed you? Or did he say, your faith has healed you? మరి నువ్వు సమాధానం గలవాడవై వెళ్ళుము, నీ యొక్క విశ్వాసం స్వస్థపరిచిందని అన్నారా, లేదా నేను స్వస్థపరుస్తున్నానని చెప్పారా ప్రభు? Did he say God healed you? దేవుడు నిన్ను స్వస్థపరుస్తున్నాడని చెప్పాడా? Did he say I healed you? నేను నిన్ను స్వస్థపరుస్తున్నానని చెప్పాడా? Or did he say when I preached to you, you made the correction, you began to believe, that faith healed you? లేదా నేను ప్రసంగిస్తున్నప్పుడు నీవు నీ జీవితాన్ని సరి చేసుకున్నావు, నీవు నమ్మి ఉన్నావు కాబట్టి ఆ నమ్మిక నిన్ను స్వస్థపరిచిందని చెప్పాడా? Okay. Paul did 3 things. Tell me what are the 3 things. చూడండి, పౌలు 3 కార్యాలు జరిగించాడు. ఏం చేశాడు చెప్పండి? Put the 8th verse. Same chapter. Ninth verse. They can see on the screen, right? And 10th verse. What are the 3 things that Paul did? ఆయన చేసిన 3 విషయాలు ఏమై ఉన్నాయి? 10వ వచనం పెట్టండి బ్రదర్. 10వ వచనం. Read 8, 9, 10. Come on. 8, 9, 10. Anyway, brother Vijay, so much of rain, people can't go home. Continue till the rain stops. Jesus till 12 o'clock. Yes. అతడు పుట్టినది మొదలుకొని కుంటివాడై ఎన్నడూనూ నడవలేక కూర్చుండి ఉండువాడు. అతడు పౌలు మాట్లాడుట వినెను. పౌలు అతని వైపు తేరి చూచి స్వస్థత పొందుటకు అతనికి విశ్వాసం ఉండెనని గ్రహించి, నీ పాదములు మోపి సరిగా నిలువుమని బిగ్గరగా చెప్పినప్పుడు అతడు గంతులు వేసి నడవసాగెను. What did Paul do? పౌలు ఏం చేశాడండి? Wilson, do you want healings and miracles everywhere you go? Amen. Yes. Yes. 3 things you have to do. Amen. Yes. What's the first thing? మొట్టమొదటి విషయం ఏం చేశాడండి? 8వ వచనం. Look at the place. Look at the place. What is that place called? చూడండి, ఆ యొక్క స్థలము ఏ స్థలమై ఉన్నదండి? Hey, look at the place. What's the name of the place? లుస్త్రా. Lystra. Did the man go to Lystra or Paul went to Lystra? ఆ యొక్క పౌలు లిస్త్రాకు వెళ్ళాడా, లేదా ఆ యొక్క వ్యక్తి లిస్త్రాలో ఉన్నాడా? Paul went to Lystra. పౌలు లిస్త్రాకు వెళ్ళాడు. So God is looking for one living body. Living body. అయితే దేవుడు సజీవమైనటువంటి శరీరము కొరకు వేచి ఉన్నాడు. Can a dead body go to Lystra? లిస్త్రాకి చనిపోయిన శవం వెళ్తుందా అండి? So Paul had a living body or dead body? అయితే పౌలు జీవిస్తున్నవాడా చనిపోయినవాడా? What is your name? సుమలత. Sumalata. So Lata, you got a living body or dead body? లత, మీరు చచ్చిపోయిన శవమా లేదా జీవిస్తున్నవారా? Living body. So when there is a call, somebody is sick, do you go there? So you got a dead body. మీరు ఒకవేళ ఎవరికి రోగం ఉన్నదంటే మీరు వెళ్తారండి? వెళ్ళరు, అంటే మీరు చనిపోయిన శవంతో సమానం. So in the Catholic Church or any church, which is the majority, a living body or dead body? కాబట్టి కథోలిక సంఘమే కానీ ఏ సంఘమైనా సరే చాలా మటుకు మనం చూసేది ఏంటంటే సజీవుల వారిని చూస్తున్నామా, మృతమైన వారిని చూస్తున్నామా? సజీవుకున్న వారిని చూస్తున్నామండి. First she had no hands. Now I came to know her body also is dead. చూడండి, ముందుగా